So I think they're really prepared, and the odds says that I think we're like 18-1 or something like that to win. So odds are stacked against us, but we're just here to enjoy the moment and to enjoy the final. We can only concern ourselves with what we do. Like I say, our preparation's been absolutely meticulous. We've got as much detail on them as we could possibly get. We've watched them twice. Aware they've beat, you can maybe knock a team out on penalties, but you don't then go and win again. So to beat Newtown and Aberystwyth, they've obviously got great qualities, all the promotions they've had. So a tight group who, are in the final. And then, we've got to earn the right to try and exactly the same way they will, to try and take the cup away. And cup games, anything can happen. Although, we don't play Welsh Prem, I think we've got the skill set and the players that can achieve that. I think, we'll give our all. We're going to try our best. We're going to work really hard and hopefully, we'll pull something off, and pull a bit of a shock. In terms of personal preparation, you spent some time earlier this week with Noel Gallagher. Did he have any words of advice for you, or did he tell you just to roll with it? Absolutely magnificent. Boom, boom. No, he didn't say anything. I wanted to talk music, he just wanted to talk football. It's a massive fairy tale for us, and we're just here to just enjoy every moment. Yeah, diolch Nana, enjoy. Diolch yn fawr. Yeah, jokes Nicky John ddim yn gwella. Ie, oedd Andy Morrison gyda Noel Gallagher wrthnos yma. Difyr iawn, gan i ons fydd hwnna'n helpu nhw pnawn yma. Beth all helpu STM am hynny o? Mae'n tarwch chi, mae'r ymosodwyr yn edrych yn lond llaw o leia. Yndi, ac ymosodwr mawr Amwn, mae hwn yn mynd i fod yn lond llaw. Nid y dyn yma ydy'r prif sgoriwr, mae wedi cael 10 tymor yma, ond rhwng y 3 ymosodwr, di sgorio 36 o goliau rhwngthyn nhw. A dwi'n meddwl, os da ni'n sbio ar ei faint o, mae'n mynd i fod yn lond llaw. Mae o'n dal, mae'n mynd i fod yn gorfforol. Mae George Horan di arfer dod i fyny efo bois corfforol, ond diolch yn nabod hwn. Efallai bod amddiffynwyr yn aml, os da chi'n chwarae yn erbyn ymosodwyr dro ar ôl tro, da chi'n gwybod sut i chwarae ni herbyn nhw. Lle am y tro cyntaf, fy'n rhyw far cwestiwn yn cefn meddwl amddiffynwyr Connah, sut da ni'n stopio'r 3 yma os mae'r cyfleoedd yn dod i ffordd nhw. Rwy'n ni'n clywed gan Nana Baf yna, reolwr STM. Mae fe'n dipyn o gymeriad rownd ardal Caerdydd. Pawb yn nabod chi wedi dod i draws dipyn, Gwennan? Ydw i wedi, so fe arfer bod yn athro addysg corfforol mewn ysgol lleol, a pan oedd tîm oedd pêl-droed ni'n dod yn erbyn tîm oedd nhw, mae fe'n angerddol iawn i roi mewn ffordd neis. Mae'r wen anogrymu bod chi wedi cwrdd droi on. Wel, paid roi'r cameras rhy agor i fe, achos fi siw fydd lot o geiriau anaddas iawn. Wedi cadw'r meicroffon i ffwrdd o bosib. Be sy'n ddifur hefyd, dyn nhw'n gwybod beth i ddisgwyl, falle Connah, fydd STM ddim wedi dod ar draws pobl fel Macari, Mike Wilde ar ein chwaith. Na, ac mae'n bwysig mewn gêm fel yma bod nhw'n medru delio efo'r achlysur. Dyna sydd yn bwysig. Peidio meddwl am y gêm yn ei gyfanrwydd, efallai just mewn blocs bychan, 5 munud peidio ildio. 10 munud, chwarter awr, a cyn i chi wybod, mae hanner amser, os mae'n dal yn agos, fydden nhw just yn teimlo, os mae'r un cyfle yna'n dod, mae gennym ni ymosodwyr sydd wedi arfer sgorio goliau. Gwni weld os maen nhw'n gallu gwneud hynna heddiw. Dyna ni, mae'r gic cyntaf yn agosau. Pwy fydd yn codi cwpan cyntaf tymor? Ni'n mynd i gael yr ateb heno ar S4C. Connah yn ebyn STM Sports, byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Ed and Joe were going on a date. Ed wanted the theatre. Joe wanted an action film. So they compromised. And now they are the action. Don't compromise. With our British extra special sirloin steak at Asda prices, you'll never have to compromise. It's time for Gotham to meet the birds of prey. Without the Joker around, I own Gotham. We're gonna have to work together. Hi, boys. I thought she was just a pretty face. Yes! Birds of Prey in cinemas Friday. The Trade Centre Wales January sale must end tomorrow, with up to £2,000 off every single car. Like this 2017 Fiat 500. Was $6,999, now $4,999. Save £2,000. Or this 2017 BMW 1 Series. Was $9,999, now $7,999. Save £2,000. With up to £2,000 off every single car. The Trade Centre Wales January sale must end 6 p.m. tomorrow. At Money Supermarket, we don't just compare. We cut prices to help you get cheaper car insurance deals.
There's a winner every minute on Jackpot Jock. Bingo. I can't hug them all. Well Man, the UK's #1 vitamins for men from Vitabiotics. You never forget the dogs you've loved. The puppy that first stole your heart. The companion who grew with you. The friend who stayed by your side through the best times and the worst. And because you understand how a dog can change a life, will you help change someone else's life with a gift to guide dogs in your will? A guide dog is more than a beloved companion and friend. For someone living with sight loss, your gift could mean love, opportunity, and freedom. To do something wonderful with your will, request your free booklet to find out how to make your will for free. Please call 0800 694 0500 or search online for Guide Dogs Free Wills. And remember the dogs you've loved with a gift in your will to Guide Dogs. Fi moyn gweithio tuag at rhywbeth sy'n calon iddo fe. Byddwn ni'n mynd I gwrdd â rhai o'r merched sydd wedi cael help wrth yr elusennau. Mae acid yn check bach I brynu yn India na dŵr. Eliffant fach wedi cerdded mewn. Ni heb di mynd I Wildlife SOS. Drych, Miss Universe, nos Sul ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croeso nôl ato ni. Y golygfeydd yn dweud y cyfan y dyfarnwr Bryn Markham Jones yn arwain y ddau dîm allan i'r cae a'r cwpan yn disgwyl ar enillwyr. Cwpan cyntaf tymor yn ddomestig fan hyn yng Nghymru. Connah yn erbyn STM Sports o Gaerdydd. Gwennan Harris o Wainted Jones gyda fi. Gwennan, mae pawb yn mynnu mae Connah o'r ffefrynnau clir. Neb yn rhoi cyfle I STM. Fe mae'n peryglis yw hwnna o ran Connah. Mae'n peryglis iawn, mae'n holl pwysau yn nhw. A ni gwybod, maen nhw heb eraill o'n ers 1996. Nhw wedi codi 4 gwaith yn y rownd terfynol, so fi'n siŵr fydd Andy Morris yn mor keen I ennill. Ond weithiau, pan ti'n fforsio pethau, mae fe'n mynd yn erbyn chi, a gyda'r holl pwysau ar ben nhw hefyd, os mae STM yn gallu cael dechreuad da, bydd hwnna'n ychwanegu'r pwysau sy'n arnyn nhw a'r pwysau yn ei cael gol gynnal. Be sy'n taro chi hefyd, pan chi'n gweld Connah wythnos diwetha Owain, chi wedi gweud, maen nhw'n ddigyfodol, 8 I ddim yn erbyn Lido Afan. Os oes unrhyw un yn mynd i'n siŵr bod tîm yn benderfynol, Andy Morrison fydd hwnna? Ie, ond eich fydd y canlyniad yna'n helpu STM Sports I wneud yn siŵr. Mae rhaid I ni fod ar yn gorau. A mae yna lot I ddweud am chwaraewyr a clwb sydd yn chwarae yn y gêm fwyaf yn eu hanes nhw. Heb gwestiwn o gwbl. Felly, ydyn nhw'n gallu delio efo'r achlysur yna. Ydyn nhw'n gallu delio efo'r pwysau cyn y gêm. Oedden nhw'n ymlacio, oedden nhw'n chwarae pŵl. O na wen ar eu gwynebau nhw. Dwi'n meddwl maen nhw'n barod amdan hon. Ac gwn I weld os fydden nhw'n medru achos I digon o broblemau I Connah. Dyna'r golygfeydd, wrthyn ni weld y swyddogion yn cael eu cyflwyno i'r chwaraewyr. Ac yn eu plith nhw, mae'n hyfryd gweld Danny Gossett yn y cefn hefyd. Chi'n gweld yr het ar ei ben. Danny wedi coeddi wythnos yma. Newyddion da yn ei frwydr yn erbyn cancer. Ymateb gwych wedi bod I hynny. A mae'n sy'n wych gweld Danny Gossett fan hyn ar y cae. Yn chwarae ar y cae yn y misoedd o'r blynyddoedd sydd I ddod unwaith eto. Mae'n amser ni fynd draw i'r pwynt sylwebu, felly ar y botwm coch, cofiwch am sylwebeth yn Saesneg, English language commentaries available on the red button. Tommy Morgan and Mark Jones there, both of them have won it. Tommy as a player, Mark as a manager. And then ni draw i'r pwynt sylwebu, le mae Malcolm Allen a Bryn Thomas yn disgwyl amdano ni, a sgwni Bryn, os oes yna sioc enfawr I fod fan hyn prawn ma. Wel Dylan, diolch yn iawn. Wel ar ôl 10 dyrchafiad mewn 4 tymor ar 10, oes na 10,000 o bunnodd o wobr yn disgwyl STM Sports o lan Irog ar ddiwedd y rownd derfynol. Wel dyna'r wobr i'r enillwyr heddiw yn ogystal â lle yng Nghwpan Her yr Alban y tymor nesaf. A wedi cyrraedd rownd derfynol y gwpan honno'r tymor hwn, mi fydd yr Albanwr Andy Morrison yn da i'r Connah fynd un yn well y tro nesaf.
O ran y tîm mae Morrison yn cadw ffydd yn 11, roedd gweir o 8-0 i Lido Afan yng Nghwpan Cymru'r sadwrn dwytha. Gêm ysgoriodd Michael Bacari 4 gôl yn ddi. Efo 2 o dîm gei Connah, Danny Holmes a Mike Wilde yn gyn-enillwyr Cwpan y Gyngrair efo'r seintiau newydd. Ond mae cyd brif sgoriwr y gystadleuaeth yn hym STM Sports. Mae Josh Graham wedi rhwydo 5 gwaith, efo Graham, Callum Bateman a Ben Amoun wedi rhwydo bron i 20 gôl rhyngddyn nhw y tymor hwn. Marcus Jones, gyntor Barry, yr unig un a phrofiad o chwarae yn uwch Gyngrair Cymru. Ia, Cei Connah, chwarae fo 3 yn y cefn, ond maen nhw wedi cael hwyl yn chwarae fel hyn yn y 6 gêm dwytha, wedi curo 5 o hynny. Owens, Horan, Holmes, da ni'n gwybod beth ddisgwyl ganddyn nhw, cryf, corfforol, ac yn cystadlu am bob dim. Harrison, neith o eistedd, neith o'n symud i fyny lawr y cae, neith o mond ar draws y cae. Mi Bacari a Ferguson fydden nhw'n trio lledu'r chwarae, a wedyn Morris a Jay Owen yn trio cael y cymorth a'r pelma drwad at Michael Wilde a Jamie Install. 4 yn y cefn i STM Sports, a wedyn gyda nhw Joe Evans, y captan yn eistedd. Mae rhaid iddo fo wneud siŵr bod y peli ddim yn mynd trwad i Install ag i Michael Wilde heddiw. Rutherford, oedd o'n chwarae fel amddiffyn o'r canol sbitha, mewn ganol cae. I be mynd chi, i wneud siŵr bod Callum Morris yn cael ei daclo'n ffyrnig yn ganol y cae na. A Marcus Jones wrth i ochr o. Wedyn y 3 blaenwr, llawn goliau, Graham a Bateman, wneud nhw gymryd pobl ar, neu beth a ddigwydd. A gwydwch chi am taldra a mŵn ma, mae o'n anfarth. Dyma chi Bateman yn fan hyn, Callum Bateman. 4 gôl ar 15 y tymor hwn. 2 yn y gystadleuaeth yma, ond y 2 yn allweddol bwysig yn erbyn y dre newydd ac yn erbyn Aber. O ran Cei Connah, prif sgoriwr nhw y tymor hwn yn uwch Gyngrair Cymru ydy Jamie Install. Unwaith yn unig mae o di sgorio'r tymor hwn yn erbyn Cegidfa yn y 3ydd rownd. Ac yn y canol, y gŵr yn wreiddiol o'r Exam, bellach yn byw yn Abertawe, Bryn Markham Jones, newydd gael ei ddyrchafu i restr FIFA sydd yn caniatáu iddo fo ddyfarnu y gema mawr yn Ewrop y tymor nesa. Mae'n Andy Morrison. Mae o'n gwybod mor fawr ydy'r gêm hon. All o ennill y tlws i Cei Connah. Dyn nhw heb ennill Cwpan y Gyngrair ers 1996. Chwiban gyntaf, cael ei chwythu gan Mr Bryn Markham Jones ac STM Sports. O Gyngrair De Cymru, JD a'r gec gyntaf. Nhw sydd yn y gwyn i gyd. Yn chwarae o'r dde i'r chwith Cei Connah yn y coch cyfarwydd. Mae Gwenan Harris wedi ymuno hefo ni yn y pwynt sylwebu. Cyn belled bod STM dal yn y gêm hanner amser Gwenan. Mae'n debyg yna dim bwysig. Ie, wel gobeithio, fel wedys i yn blaenorol yn y raglen, mae'n really bwysig bod STM yn cael dechreuad da. Maen nhw gadarn a maen nhw'n gyda disgyblaeth yn siap nhw. Fi'n siŵr wedyn fydd hwnna'n creu lot o problemau a ychwanegu'r pwysau mawr sydd yn barod ar Cei Connah. Pas hyfryd gan Amoun at Marcus Jones. Jones at Bateman. Bateman yn cael ei lorio. James Owen ar drosedd. A Cei Crydd hawdd i'w dyfarnu Mr Bryn Markham Jones. Oedd ei bach yn hwyr yn mynd lawr, dyna pam mae chwaraewyr Cei Connah. Nath o'n i gyffwrdd o chweith, mae rhaid i ddeud mae o wedi twyllo, ond nath o, mae hwnna'n gwych o sodliad bach yma na doedd. Chwarae da gan STM Sports, mae'n bwysig, mwy na'n byd i fi bod nhw'n setlo. Delio fo'r achlysur, setlo sydyn i'w siap, a wedi byd anghofio y cynllun erdill, y plan sydd ganddyn nhw yn ei penna. Dynion mawr i fyny o'r cefn. O, mae dylwn i well. Bateman oedd yn ei chanol i fanno, Malcolm. O, mae rhaid fyny dy well. Mae wedi cael hanner llath ar yr amddiffynwr, a mae o'n meddwl, mae'n gwybod mae'n wedi gyrraedd y bel cyntaf. Ia, mae'n cael, mae'n gystadleuaeth am y bel oes, ond mae wedi cael hanner llath ar Horan. Mae rhaid o'n cael ei ben, ia, mae wedi ben i lawr. Mae i gandewr i neu hynny, ond mae'n rhaid i gadw llygad â ni. Hanner y swydd wedi cyrraedd na, yr hanner pwysica ydy wedi sgoria efo'r peniad. Ia, fel wedys ti fan yma, hanner y swydd yw i cyrraedd, ond beth am y chwaraewyr eraill? Oedd hwnna flic on dda, Gymru heb cael y cyffyrddiad gorau, ond maen nhw'n amlwg ddim wedi cael ffydd bod e'n mynd i cael y cyffyrddiad. So rhyw wedi redeg mas i'r post yn bellach fyna, bys y tapur. Bacari'n cael ei lorio gan Marcus Jones. I bach yn hwyr yn y mynd yna oedd y dyfarnwr. Pob clod iddo fo o fewn Llathenni, os na troedfeddi i'r digwyddiad. Cei Crydd i Cei Connah.
Mae'r glaw yn dechrau disgyn yma yn y dre newydd ar bar Cledym. Ond hynny'n cyflymu wyneb y cae heb os. Rwan, Danny Holmes sydd yn sefyll dros y gig ryd. Mae Insel yna, mae Bakari yna. Pawb yn ôl ag eithrio Callum Bateman i STM. Mae'n ei bach o wynt tu ôl i Cei Connah fan hyn, hefyd. Insel, y symudiad wedi ymarfer oedd hwnna. Insel yn troi ond yn erbyn y mur amddiffynol. Ferguson. Callum Morris. Ricardo Mackenzie ydy'r amddiffynwr. STM Sports am Iona drosod gan Morris ar Mackenzie. Mae rôl Morris wedi bod yn wahanol tymor hyn i fi. Mae wedi bod mwy yn amddiffynol chwaraewr ganol cae. Dwi'n sgwini gymaint ag arfer. Mewn arfer, da ni weld o'n i 2 dymor dwytha, 15 o goliau. Felly ti'n edrych tymor hyn mewn 2 gol o ganol cae. Felly maen nhw'n ymwybodol mwy i amddiffyn. Dyna pan maen nhw wedi golli 2 gêm yn yr uwchgyl na neb di golli llai na nhw. Neb di ildio llai na nhw. Crydd wael yn y fan yna. Disgyn i Bakari. Derbyn y bas yn ôl gan Callum Morris. Ond yn cael ei dwyn yn y fan hyn gan gapten STM Joey Evans ar bel i lwybr Ben Amwn mewn ar y drosedd. Ti'n bod be, mae Moran yn defnyddio holl brofiad y fanna, dydy jyst i gyfeill llwybr Amwn, ond dweud y gwir, sef i wrth y wat fi'n ymwysodwr yma, yn gwybod, os dwi'n mynd mewn ras efo'r amddiffynwr Horan, dwi'n gwybod dwi'n wedi curo ras bob tro, felly mae o'n gwybod wan, mae'n ei benno, os dwi'n mynd i troi ar y bel na, i lawr y Seneli, mae'n gwybod, mae'n mynd i gyrraedd y bel gyntaf. Ond mae'n mewn Ben Horan hefyd, achos mae'n gwybod bod rwy'n mynd i cael prynawn brysur iawn mewn tu nôl achos bod e'n gyflym, ond hefyd edrych ar maint e, mae fe'n boi mawr, mae'n mynd i gallu dal y bil lan hefyd, so mae'n mynd i cael prynawn brysur iawn Horan heddiw. Mae'n lwcus eto fan'na, doedd. Ti'n bod nes i ddeud efo'n am ei cyffyrddiau cyntaf, troi yn sydyn. Ti'n bod twyllo fynd dros ti ysgwydd chwith, ond troi ti mewn. Ac oedd Bale bron a cyrraedd Insel. Mackenzie yn gry ac yn ildio'r tafliad. Efo 5 munud o'r gêm di chwarae Gwenan, mae STM Sports yn chwarae efo hyder. Ydyn maen nhw, i fod yn onest, wedi bod yn cyffroes, 5 munud cyffroes iawn. Ni'n gallu gweld yn amlwg pŵer Cei Connah, ond mae STM wedi bod yn gyda disgyblaeth dda o ran siap nhw, a maen nhw'n edrych i gwrthymosod gan defnyddio am hwn lam fyna i gyflymder e. Rwan, mae gen Priestley Ferguson, dafliad hir, sgyn nhw'n lot o le. A dyna pam efallai bod hi'n dafliad hosan gan Ferguson. Ti'n rhaid i clod hwnna off my Grace Bryn, tafliad hosan, da wan. Tafliad mannag efallai Malcolm. Jones Olmi oedd o'n edrych am Amwn. Ferguson, nath o'n ei ddywell efo'i draed efallai. O dan bwysau gan 2 o chwaraewyr STM. Evans oedd yn ei chanoli at Bateman. Amwn. So be, dwi'n licio'r Amwn ma. Dim jyst i gyffredau cyntaf ma, i symudiadau fo. Ffordd yn yr wrth chwaraewyr, amddiffynwyr, a Icon hapus i gael y bel na fewn i draed, erbyn o'n gawr o ddyn. Mae'n le fan hyn gan Morris. Lle yn cael ei greu gan yr hediad, gan Holmes yn cael ei groesiad i fewn, ac yn lafyn yn ei Wild! Oedd na lawio, dyna maen nhw'n hawlio na, oedd med y dyfarnwr James Owen. Bakari ar ei holi. Marcus Jones ar ei waro, ond Bakari y profiadol, Bakari. Tu hwnt i Wild. Owen. Harrison. At Owen. Cei Connah am y neddgar. Chris Owens ydy'r hyd 17. Bakari. A Benjamin Boye. Y Ffrancwr yn y gol yn ei dalu. Ia, Cei Connah'n jyst dangos yn y 2 funud dwytha yma bod nhw ddim yn cymryd pethau ganiataol heddiw. Ond sbia y gyfrinach gyda Mike Wild. Mae o'n neidio pan mae'r bel 5 llath i ffwrdd. Mae o wedyn yn hofran. Mae'r amddiffynwr yn mynd yn ôl i fewn iddo fo. Mae o'n defnyddio fo fel rhyw ystod bach i fynd yn uwch. A cadw'r peniad i lawr nath o. Ond y gwiriad, dim yn un da i Cei Connah. Bras, mae'r gwynt y tu ôl i hwnna. Mae'na wynt yn dod o'r chwith i'r 10 gyda'r llaw. A mi fydd amddiffyn STM Sports yn ei wyneb o yn yr hanner cyntaf yma. Mae nhw'n amlwg yn chwarae efo dim ofn. Ti'n bod pan maen nhw'n cael y bel, mae'n bwysig bod nhw ddim yn anghofio sut i gadw'r bel.
cadw'r meddiant, a meddiant pwrpasol, cael y bel i fyny at y blaenwr mawr, a wedyn amser y rhediadau o ganol cae. A mwn i fyny amdani James Owen i fewn, efo Ricardo Mackenzie. Hwna'n uchel ar golwr yn ei gwylio hi holl ffordd! A Mike Wild, wel i momentum o, mynd â fo fewn i Boye. Mae'n cic rydd yn cael ei dyfarnu. Wel, chwarae teg i Michael Wild. Ddim un am ddiffynwr yn mynd i mewn ac oedd yn nhw'n meddwl bod yn hawdd i'r golwr neu ddim mynd tu ôl i'r gol. Ond mae'r golwr, ti'n bod, sa fi wrth y modd, sa fi yn Michael Wild yma na'n just eitha'r golwr, hei, gollwr na di yn heddiw, dwi yma'n disgwyl chdi wet. Des i fi fach ychwanegu'r pwysa a'r nyrfa na arno fo. Ond y profiad yna yw hwnna hefyd. Michael Wild yn gwybod i dilyn y shot yna mewn, dim shot, ond y croesiad. Unrhyw beth sy'n mynd mewn i'r golwr. Falle bach o amhrofiad gan amddiffynwyr STM. Ddim di arfer gyda'r chwarae yn ebyn chwaraewyr ar lefel yna. Ddim di arfer gyda'r chwaraewyr yn dilyn mewn a wedyn yn dilyn nhw i sicrhau bod nhw'n gweld. A Michael yn 36 oed. Di wneud o dros y blynyddoedd o. Wel, 4 ar 15 oed ydy Benjamin Boye, y Ffrancwr sydd yn y gol i STM Sports. Felly mae o yna i rywun profiadol fel Mike Wild i fynd i fewn amdano fo'n tydi. Mae yn ifanc fel golwr ydy. Ond mae di wneud mwy na un arbed o cicio spotyn to fan hyn, do. Felly, bydd un yn... Dwi'n ei weld os nid i ddod i hynny. Do, yn y gwpan yma. Benjamin Boye, tafliad i Gay Connah. A mae di dangos eto tymor hyn efo un o'r clwbio o'r is gyngrair yn chwarae yn y ffeinal, fel tymor gwytha. Mae'r bwch yn cael, dyri. Di, Cymru yn y clydach tymor gwytha. Colli yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd, Bacari fewn amdani hi, peniad allan gan Joey Evans, Chris Owens o Paslac Amwn. Ni wedi cael dechreuad arbennig o dda i'r gêm. Ben Amwn, rhif 9, tal dyma fo. Bras gamu ymlaen, ond... Bale yn cael ei dwyn gan Callum Morris. Mae rhaid i ofyn y cwestiwn ddo, pam di Amwn ddim yn dod yn ôl am cicio gornel yn gwybod faint o bwysig mae Andy Morrison yn canolbwyntio ar ciciau'r hyd a tafliadau hir. Sgwni pam dydy'r ymwysodwr mawr ddim yn dod yn ôl. Harrison, y bel hir i gyfeiriad Wild. Dyn ni'n modd hwnna ar y targed, ond Boye i lawr yn ddiogel y tu ôl i'r peniad gan y gŵr yma. Ie, dwi'n teimlo yma cei Connah nocio ar y drws i ddeu gwir yn gynnar yn y gêm fan hyn, a Michael Wild eto yn curo peniad neb yn rhagweld Ferguson oedd ar yr ochr de, mi dala fod i wneud yr hediad ar rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, bod Michael Wild yn mynd i ennill rhan fwyaf o'r gystadleuaeth ma'n yr awyr praw yma. O fydd Nana Bar, rheolwr STM, fydd o wedi rhoi fatha rhyw feicnodau i'w chwaraewyr 10 munud, 20 munud, hanner awr ac yn y blaen. Fydde di reid chwarter awr cyntaf i setlo, a i just, nes di ddeud o'n gynharach i aros yn y gêm, ti'n bo? Felly, pob chwarter awr sy'n fi feddwl. A hor yn eto gael problem efo'r dyn mawr yma. George Horan yn cael trafferth efo Ben Amwn. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl maen nhw wedi gwneud i gwaith cartra am Horan. Maen nhw'n gwybod mae o'n arfer cael yr un gardu melyn a cardu goch ar adegau hefyd. Eilla, jyst chwarae na fo, ti'n targedu fo efallai. Yn gwylio hwnna, ni'n meddwl o'n i'n gwylio rygbi eto i fod yn onest, yn bach yn hwyr i'r parti. Ond sfiach ar hwnna, 10 munud wedi mynd, mae yna 5 o droseddau eisoes gan Cei Connah. Felly mae STM yn ei gwynebau nhw'n tydyn. Ia, beth sy'n bwysig i STM yw, achos maen nhw yn mynd i fod o dan lot o bwysau yn ystod y gêm, lot o wasged, mae'n rhaid i blaenwyr nhw. So mae'n rhaid i blaenwyr nhw cadw'r bêl. So bod e ddim wastad yn dod nôl, achos mae hwnna mor anodd i amddiffyn erbyn pan mae'r tîm oedd yn sustained attacks mewn ffordd, jyst yn dod a dod a dod, a chi'n teimlo'r pwysau yna chi. So mae'n rili bwysig, achos cwbl o weithiau maen nhw wedi bod yn hanner Cei Connah, maen nhw wedi colli'r pêl trwy pas wael i pas sal. Mae gen nhw bwynt i brofi hefyd y 3 blaenwr mas i sgorio llawer o goliau yn yr is gyngrair. Ti'n edrych wedyn, ydyn nhw'n mynd i chwarae lefel yma? Yna gyfle fan hyn i Jones! Marcus Jones ar cyfle cynta clir yn y rownd derfynol. Iawn ta, mae Morris a Harrison yn sbio ar ei gilydd yma hyn. Oherwydd, di Morris ddim yn dall pam ydy Harrison ddim wedi sefyll i dir i cael rhyw fath o bloc. Mae Marcus Jones yn ei mor dda, mae yn agor y gol efo'r cyffyrddiad na i trio cael y golwr i symud i agor y gornel ar draws, o mae'n neud hynny, ond dydy o ddim yn ffeindio'r gornel ar draws efo'r bêl. Efo'r ergyd. Ond rhybydd sicr i Cei Connah. Dyn nhw ddim yn mynd i gael pethau mor hawdd ac oedden nhw'n disgwyl
8-0 yn erbyn Lido afan yr penwythnos dwytha. Ond gêm dipyn anoddach yn rownd derfynol Cwpa Nathaniel MG. Fan Danny Holmes sydd ar cyfrifoldeb o gymryd y tafliad. James Owen yn dod yn agos amdani hi. Mi ddaw i nôl at Holmes. Mae yna 4-5 yn y cwrt yn disgwyl am y creisiad. Allan o hi. Callum Morris. Mae rai fo methu'r dyn cyntaf, os ydyn nhw'n mynd i gymryd tafliad byr fel la. Bacare. Dal i fynd, mae Michael Bacare ceisio i gosod i James Owen. Mae'n drosedd gan James Owen. A James Owen trwy dau dyn nhw. Trwy dau chwaraewr yma rwan. Morris yn trio annog i dîm. A dwi'n siŵr fydd o'n cael gofach ar Holmes oherwydd. Hwna y dacl gan Owen. Oedd o trwy un nhw, a maen nhw'n mynd trwy llall. Dipyn o dacl. Yna rhyw effaith knock-on bach o hwnna, dwi? Efo un tacl gan Jay Owen. Higgs ar gig rydd. Yn cer gweithio'r gwynt, hwnna mynd o'r naill ben i'r llall. Wild sydd ei lygad ar hon. Yn tasgu at y Insel at James Owen. Codi'r belt ar ochr beth yn edrych am Wild unwaith eto. A mi oedd na. Beth sydd yn diddorol yw gweld, mae cwbl o weithio na mae'r belt wedi mynd at y gol-geidwad fan'na. So mae Lewis Brass yn cico fe'n hyd. Ond mae gyda Clay Connah 4 yn erbyn y 4 amddiffynol STM. Mae hwnna mor anodd i amddiffyn yn erbyn, achos os mae un yn trio cyfro round neu super round, os neb yn rydd. Anamal iawn chi'n gweld y 4, y 2 ysgellwr a'r blaenwyr yn mynd reit lan yn erbyn y 4 amddiffynwyr STM. Bydd STM Sports wedi gwneud i gwaith cartra difyn bach, oce? Dyn nhw'n di gwylio nhw, ond maen nhw wedi gwylio ar sgorio yn ddiweddar. Be sy'n yn broblem, ydy, dydyn nhw ddim yn codi'r ail bel ar y funud. Pa mae ymwysotiad yn dod efo'r bel hir uniongyrchol mae gan Connah, mae rhaid i STM Sports godi'r bel y funud. Ond ni'r dacl ma, maen nhw'n cwyno am mwan, ond am llawer o hwnna. Ond Horan yn ei chanol i eto, dwi wedi deitha chdi, maen nhw'n targedu fo. Marcus Jones ath i fewn yma hefo captain Connah. George Oran yn cael ei alw gan Mr Bryn Michael Jones am sgwrs. Maen nhw'n meddwl, sti, pa hwn yn mynd i golli ben. Be sydd ddim yn helpu Horan chwaith yw'r ffaith bod nhw'n chwarae tri yn y cefn mewn ffordd. Mae lot o le, so mae fe'n isolated iawn weithio ar y degau, a mae hwnna, wedi gweld hwnna yn y 15 munud gyntaf, mae ar ei ryfeddola nawr, nag yma. Yn dyn sicr, Mackenzie yn edrych am y dynion mawr yn dypeniad allan gan Chris Owens Tron. Dyma Marcus Jones unwaith eto. Jones, profiad yn yr uwch gyngrair efo'r Bari, a mae hynny'n dangos. Ti'n gwybod beth, Dwi wrth y modd efo meddylfryd positif, a un peth ar ei feddwl, unwaith mae'n cael y gyffyrddiad na, ddim yn bawsio'n gret iddo fo, a mae o'n cymryd ti ar ei fyny. So mae'n cymryd ti ar ei lawr, mae'r boli i pyn bach yn awddach, ond mae'r techneg am y ben dros ni. Na chi, gyfartal, mae ddi sgôr, ond mae'n gyfartal ar ymdrechion hefyd. I mynd ar y nod hyd yma, ac STM sydd yn bumed yng Nghyngrau'r De Cymru JD yn dal i tir yn erbyn y tîm sydd yn ail yn uwch Gyngrau'r Cymru JD Connah. Holmes, bel at Wild, Wild yn ei gosod i Insel. Cyfle clir i Jamie Insel. Di'n arbediad? Mae Insel yn dweud bod ti, gwych o, edrych hwnna. Mae'n gwybod union beth mae'n neud ydy, mae'n cael i just i lwythu, dwi'n gwybod oedi rediad, mae Insel yn rhedeg oddi wrth y bel, mae Wild wedi weld o. Na, dydy ddim yn cic gornel, mae o jyst i codio yna gormod o bwysau tu ôl fi. Bach o peryg fan'na yn siarp STM, Agato fi'n credu, just ddim cweith nôl mewn y safle amddiffynol, bys chi'n disgwyl gormod o gap rhwng fe a'i partner yn amddiffyn, a dyna beth nath creu wedyn y gwagleu'r pas yna mewn i Michael Wild. Oedd o cyd chwarae da doedd rhwng y ddau blaenwr yma. Evans, Hale i Josh Graham. Mynd ar ei thrywydd. Un o chwaraewyr, o'n i eisiau gweld mwy o tymor hyn oedd y dyn yma, herwydd mae o'n mynd i sgorio goliau, ond mae o'n mynd i creu. A dwi yn eisiau weld os oedd o'n mynd i chwarae yn erbyn gwrthwynebwyr fel Connah, os oedd o'n mynd i chwarae yn yr uwch gyngrair.
Evans o Bale. Bale yn cael ei gwiro ymlaen gan Rutherford. Ferguson ar frys i gymryd y tafliad at Wild, y cymorth gan Insol. Gret gweld dim byd drwg rhwng y dacw rhwng Ferguson a Rutherford. Y ddain nhw'n mynd i'r llawr. Edrych ar ddain nhw, mynd am y Bale, dim byd am yna, neb yn cwyno, dal i rwydro, dal i gystadlu. Gret gweld. Mae'n gêm gystadleuol, mae hynny'n sicr. Mae'n un edrych o'r 19 munud, cei Connah dim, STM Sports, Llanirwg dim. Jones, ceisio canfod Mackenzie unwaith eto. O hon o'n i'n gweld trwy coesau ddechrau, edrych a hon, efo'r 1-2, sydd i mewn i llwybr Mackenzie. Dyna be fydd Graham wneud. Owens, Bakare, and Hermon Johannes yn cael ei wrthio drosodd gan Bakare, a hwnna'n geigryd unrhyw adeg o'r dydd, Michael Bakare. A Nana Ba... Wrth i bodd. Bydd, wrth i bodd, go iawn wan. A dwi'n... bod cei Connah'n cael cyfnodau fel dylan nhw gael nhw di'r tîm o'r uwch gyngred. Mae'n rhaid i ddeud, mae STM Sports yn tyfu mewn hyder o flaen y llgada fi. Horan. Oedd a Moon yn cael ei ddal, nag oedd med y dyfarnwr. Wild. Cael ei'r Bale adlamu, ond ni ddim yn sticio i Mike Wild ar hyn o bryd. Chris Owens at Wild. Insol. James Owen. Bakare ar gael ar yr ochr bella, ond at Chris Owens o'r athi. A hwnna'n fi gyfeiriad y gallwn ar ei ffen yn gigol. A dwi'n meddwl bod Andy Morrison yn hapus wrth yn ei gilydd. Na, yn amlwg, i fod yn onest, yn y 10 munud diwethaf, mae wedi mynd yn bach yn biti iawn, dydy, fydd yn siwtio STM. Mae lot o tackles ffyrnig ti bod mewn, ond mae'n rhoi pwysau ar y dyfarnwr hefyd, wedi fel ni wedi gweld gyda Horan. Mae angen i cei Connah cael gafel ar y pêl. Pasio'r pêl o gwmpas, wneud i STM symud a tynnu nhw mas o safleoedd nhw. Nos Lyn, 4:06, amser gwahanol i'r arfer, golwg eto rownd derfynol yma. A hefyd y ddau chang Hyngrair Cymru de Hwlffordd yn ebyn Prifysgol Abertawe a golwr ar restr fer gol y mis. Nos Lyn, 4:06 yma ar S4C. Johannes. At Marcus Jones yn ffodus yn ennill y bel yn Dwi'n meddwl a di-gyfaddawd ydy'r gair, Malcolm, yma. Go iawn, y ddau nhw. Yna ddim tynnu nhw o yna run-up i'r dacl yna. Gret o dacl. Nes i gicio cadar o yma. Sorry. Marcus Jones a James Owen oedd y ddau yn yna. Bale yn mynd ar goll braidd. Di cei Connah ddim yn cael pethau i ffordd i hun, eich ddim? Yn fanna rwan, de. Mae Bakare di bwys ar y Bale, mae o well na hynna. Mi dylai fod puncho'r Bale na i fewn i Insol. Mae wedi trio chwarae rhyw bas Hollywood da ni'n galw, lle mae'n mynd am edrych ar y bas yn mynd yn braf. Na, mae'n wedi jyst neud i fewn iddo fo. Rwydd ar y munud di cei Connah methu cadw'r Bale. Tred o dafod i Danny Holmes a Ben Amoon oedd hwnna, gan Mr Bryn Markham Jones. Hwnnw chdi, un chwaraewr mae Andy Morrison yn medru di fyny ar. Ydy Danny Holmes, di chwarae bob gen, wel, to ma'n hyn? Do, yr unig un o dîm cei Connah sydd wedi chwarae am hob un gêm yn uwch Gyngrair Cymru y tymor hwn. Chris Haigato ar y cliriad. Horan. Na, wrthiad yn y cefn yn fan yna ar Josh Graham gan Danny Holmes. Horan parhau. Ferguson, cyfle i gael ei greisiad i fewn. Siomedig, cei gol. Nana Ba ddim yn hapus efo'r penderfyniad.
A mae'r gwleidyddion yma, i Jack Sargent, aelod cynlliad ardal Connah, un o noddwyr y clwb. Jack Sargent. Cyniad ymlaen gan Rutherford. Ond dyma rediad gan Josh Graham, ond yn cael ei dwyn. Ti'n gwybod be, maen nhw'n bron ar clicio dydy. Graham a rŵn. Ie, dyn ni heb hyd yn oed gweld lot o bakemen, sef prif sgorwyr nhw. Eto, edrych ymlaen gweld fe'n dod mewn i'r gêm bach fwy ond jyst anodd i'w credu nhw ar hyn o bryd. Wedi gyda'r gwynt yn torri ar draws y cae i cael y bil lan ochr bakeman. Bakari. Yr groesiad ag oedd hwnna'n mynd allan. Ar y funud mae o ipyn bach yn cefn i feddwl de, bod o eisiau helpu yr amddiffynwr dde hefyd, oherwydd Bakari. So poeni gormod ella amdano fo. A dyma chi'r ystadegau meddiant. Da ni newid basio hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Mae Connah wedi cael yr oruchafiaeth yn ganrannol. Ond yr ystadegyn pwysicaodd ydy bod hi dal yn ddi-sgôr. Dyma STM Sports wedi ennill y fan hyn, tymor yma yn barod o, felly yr cae yma a'r stadiwm a bod dim arall ddim yn newydd iddyn nhw. Ond wedi mae Connah wedi ennill Cwpan Cymru yma, 2 flynedd nôl hefyd. A maen nhw wedi arfer i ffeinals digon o brofiad ganddyn nhw. Do, wedi curo y dre newydd yma, a wedyn wedi curo Aberystwyth yn y rown gyn derfynol. Wan dyma Jamie Insall yn dal i fynd, tacl bwysig. Bakari'n ffigur gydio, Bakari ei sgiliau, mae James Owen ar gael. A hwnna allan. Chwarae teg. Kick Gornel. I'r amddiffynwr yma, chwarae teg, nath o'n neidio i mewn. Maen nhw'n gwybod amdano fo. Maen nhw'n gwybod mae'n mynd i twyllo, mynd ffordd un arall. Mor estredig i'r blaenwyr yn canol os dwi'n croesi, cofia. Na'r blaenwr oedd hwnna, Josh Graham hefyd, so mae'n anisgwyl i gweld blaenwr yn amddiffyn mor dda fel ni'n gwybod, Max. Mae gosau at 5 munud ar 20 o'r gêm wedi fynd. Gwelwch chi, mae hon di kick Gornel gynta y gêm. Bakari i'w chymryd ti. Mae yna 4-5 yn y cwrt yn disgwyl amdani hi'n syth at Marcus Jones. Gwastraff dy. Wel, does y pwynt os gynnwch chi rhywun 8 troedfad yn ganol yn y cwrt. Os na ti'n cael y gwasanaeth yn iawn, gynnwch chi siawns o sgorio. Ti'n gallu gweld beth oedd y syniad, fe oedd Callum Morris yn tynnu rownd, ond oedd e ddim ymlaen yn amlwg achos oedd rhywun wedi sefydlu ei hunan ar diwedd y bocs i STM, so yn amlwg oedd yr opsiwn yna yn anghywir yn y diwedd. Ferguson, y tafliad i'r y gwynt, y tu ôl iddi hi. Allan at Chris Owens, o mi oedd yna awgrym o ergyd efo yna, nôl â hi at Priestley Ferguson. Chris Owens allo greu lle am y croesiad llwyddo i wneud hynny. A mi o'na ormod arni hi, a nid am y tro cynta y croesiadau yn wallus gan Connah. Ydyn nhw'n fi credu gyda'r gwynt hefyd, mae yna gwynt trwm fan hyn. Ond mae yna'n neud pethau anodd, ond wedyn edrych ar y ffordd arall. Os mae STM yn gallu neud a cadw siap a cadw yn y gym fel maen nhw yn erbyn y gwynt yn hanner yma, bydden nhw mor hapus yn mynd mewn. Ond gwybod bod nhw'r wynt gyda cyflymder y mwd hefyd yn mynd ymlaen. Owen. Neel obeithiol, i gyfeiriad Ferguson. Dyma Evans dan bwysau mi nath o'n dda. Nes di gyfeiriad Chris Owens. Gofyn am y cymorth Harrison. Neel i gyfeiriad Bakari o'n awgrym o lawio nagwydd. Yn ôl y dyfarnwr ac yn cael ei dwyn gan Marcus Jones ac yna ymlaen gan Johannes. O ran Owens. Ti'n gwybod beth na'n digwydd? Jones. Mae o fel terrier yng nghanol y coe, Marcus Jones. Rhaid chi chwarae teg i Joe Evans de, a hefyd i Rutherford a Marcus Jones mynd am y dacl naeth am yna rwan. Mae tri nhw fel miwgis bach yn igon hapus wneud y gwaith. Sa neb licio wneud y ganol cae. Bakari o arbediad da. Mi oedd o dan bwysau gan Insall boie. A mi nath o'n dda. Mi nath o'r beth cywir hefyd. James Owen. Neb yna mewn Crys Coch, ond Marcus Jones yn y gwyn i STM Sports. Hediad penderfynol gan, Graham oedd o'n de. Josh Graham. Mae o'n mynd i newid ger efo yna. Oedd hwnna, o'n i'n gallu gweld, oedd Biggs i cael ei tynnu allan fyna, a bys ti'n disgwyl wedyn i'r chwaraewr canol cae Rutherford i eistedd mewn y gap oedd Biggs wedi mynd mas o. Ond nath e ddim deall
y peryg fan'na. Pan nath y Bale mewn, os oedd metr yn agosach, bys y fe wedi bod mewn fan'na. Just pethau bach, y gapio yn amddiffyn, yn codi weithiau yma angen i STM. Falle just diffyg profiad yw hwnna o chwarae yn erbyn chwaraewyr ar safon well sydd yn deall gofynion y gêm bach yn well. Ie, wel, dwi'n siŵr un o negeseuon yn ystafell newydd oedd i chwaraewyr mynd allan yna i perfformio, wrth gwrs, a i chwarae i'w Cris, i'w clwb, ond mwy pwysig, profi pwynt bod ni'n da i chwarae yn ebyn, gwrthwynebu'r fel Cei Connah, bob wythnos. Herwydd y dyrchafiad mynd i gael. Sa'ch ddim disgwyl allan nhw'n neud be nath y Bari a Met Caerdydd dod i fyny'n syth ar ôl curo'r ail adran yn y de, a wedyn maen nhw i fyny'n adran cynta cyn yn i'w gyngred. Felly maen nhw'n bimad, maen nhw'n neud y dda iawn, a ffeinal. Ferguson yn gryfach na Mackenzie. Ferguson, doedd o ddim yn drech na Joey Evans. Evans at Haigato. Haigato i gyfeiriad Graham, hwnna allan ar ei hunion. Holmes. Ferguson. Mae hwnna'n cael ei ysgodi allan gan Mackenzie. Da ni'n agos aet ar hanner awr, Malcolm. Nitson i chwarter awr, wedyn hanner awr. Ydych chi'n disgwyl iddi bod ydi sgor? O'n i'n gwybod beth ddisgwyl, i ddweud y gwir. Dwi'n gwybod digon am STM Sports, dwi'n gwybod mwy es bod nhw wedi cyrraedd y ffeinal, a wedi gorfod wneud gwaith ymchwil amdanyn nhw. A Mark Jones yn siarad efo fi hefyd amdanyn nhw, ond na ddweud chdi rwan, bydden nhw wrth i bod, a dwi'n hapus bod nhw yn ddi-sgor yma. O'r croesiad i'w wneud eto ac boi. Mae'n gofod bod mwy penderfynol, rhaid. Na, doedd o'n argohyddi fan'na dan bwysau gan yr hen ben Mike Wild. Wan Bakari yn ei chymryd ti. Mae'n gyfle unwaith eto iddo o gael i groesiad neu ergyd i fewn neu chwipio. Mike Wild! Mike Wild! Mae o'n gwybod sydd i ennill yn y gystadleuaeth. Ail gol Mike Wild yn y gwpan. Efo llai. Ychydig eiliadau tan hanner awr o'r gêm. Cei Connah 1, STM Sports dim. Ie, illa gyno'r golwr fai ar sut gath y Connah li ildio, ond wedyn mae i gyd i wneud efo Bakare fan hyn efo'r croesiad. O safon gyntaf da ni wedi weld o'r esgyll yn dod i mewn i'r postyn bella. A be, da ni'n dweud bob wythnos, ti'n gorfod cyrraedd pan mae'r Bale yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl, sbio perffaith o'r ediad. Asesu hediad y Bale yr awyr, wedyn dod i mewn, wel gweld ti o'r ffordd, peniad syth i'r gornel, a draws y golwr, dim chance i'r golwr. Safon y Bale mewn hefyd gan Bakare. Ti'n gallu gweld bod amddiffyn wedi'n trio roi ar ei goes coes gwanaf, ond just bach fel Bale mewn ffordd. Ti'n gwybod bod e'n dod, ond mae'n mor anodd i stopio, a Bale wych mewn. Falle bys ti'n amyn gol geidwad, doedd yna bron yna. Mae'n cord o ran sicrwydd, fi'n gwybod maen nhw'n dweud yn aml, ond... Mae'n un o heina fi gwneud, mae'r Bale yn crymannu at y golwr, dydy. Felly os unrhyw gyffyrddiad neu gwiriad gan yr amddiffynwr, mae hyn mynd i mewn hefyd. Dyna faint o dda oedd y Bale yma. Oedd. Cerdyn Melin i Tom Rutherford. Mae hwnna'n dacw fan hyn gan i ddechrau, doedd, ond ni'n gwybod hwnna. Wel, Bakare giro eto so bach yna, wedyn mae Rutherford... Waw, jyst i'w dynnu Cris, da ni'n gweld gwaith y gêm yn barod. Wel, hwnna'n heidi Cerdyn Melin. Na, coed. Ddim os ti'n ystyried bod hwnna wedi cael ei ffwrdd gyda o 3 ffal wael i gymaru gyda hwnna, ond mewn ffordd mae'n un broffesiynol achos oedd wedi deall, oedd Rutherford wedi deall bod y pwysau ymlaen o'n nhw yn gwrth ymosod, tîm ffal. Cymryd un dros y tîm, Gwenan. Ie, na ni. James Owen a Michael Bakare. Ydy'r llif ddora yn mynd i agor? Ie, wel, dyna ti ddim eisiau ddigwydd, de. Mae'n eisiau aros yn dyn, drefnus, dysgofiedig, gweithgar, a rai nhw'n enni. Nid yw'n dweud o wan. Owen! O, boi e! Dwi ddim yn cael yn argyhoeddi, mae rai fi ddeud, efo'r golwr bach ifanc. Dwi'n mynd i fod yn ferniadol, wrth gwrs dydw i ddim yn gêm anfar, iddo fo 19 oed mewn ffeinal. Mae rai fo fod mwy awdurdodol yn ymarn ni, i ddod i gwrdd y croesiad yna, a wneud siŵr bod y chwaraewyr ei flaen o yn gwybod mae'n dwylo saff tu ôl i nhw. Dwi'n teimlo
bod hynna, y teimlad na o gyda ni golwr sy'n efo dwylo saff toli ar y funud. Mae yna camgymeriad arall yna fo. Be fi'n credu sy'n bwysig fan'na yw bod amddiffynwyr STM eto ddim yn dilyn y chwaraewyr. Ti'n gallu gweld fan'na, oedd pedwar blaenwr Connah yn barod rhag ofn oedd camgymeriad gan y gol geidio. Mae'n rili bwysig bod nhw'n cael yn bwyntio yn well fan'na. Holmes, gyfeiriad Wild, sgoriwr y gol sydd wedi rhoi Connah ar y blaen Horan. Gwneud y dda fan'na. Just yw ymestyn i wrdd i gael ei benni o'na, i benni o'n ôl. Chris Owens yn edrych am Rhys Farquharson. Peth bwysig ydi wan efo STM Sports, ddim yn credu dal i fod pan nhw yn y gêm. Ti'n gwybod, mae Seigon Hawl wan i gymryd, y ffefrynna ar bapur cyn y gêm ar y blaen. Na. Ti eisiau wwan di amser i dorchu llewis a dangos cymeriad. Maen nhw'n grŵp sydd wedi... Camgymeriad yn yr cefn gan Haigato. Wild! Mae'n disgyn i Bacare da ni wedi gweld o'n rhwydo o fan'na. Mae'r gallu ganddo fo i daro cefn y rwyd o sefyllfa fel yna, nid ar yr achlysur yma. Ie, mae'n mynd am un i'r camerau go iawn yn fan hyn, dydi. Gret gan Wild, Bo Ensol yn cyd chwarae unwaith eto. Ond i fi, os bys y Wild i troi fan'na, fi'n gwybod bod e'n chwarae gyda'i goes dde, os bys y troi agor allan o'r coes chwyth fe, bys y STM wedi bod yn real peryg. Ond oedd e gan troi yr holl ffordd nôl rownd, oedd rhoi bach fwy amser i nhw a sefydlu hun. Ie, a cael ei benni fyny illa. Edrych pwy yn dod i mewn, ond oedd hi'n dal yn gyfle da i Bacare ar y posti pella doedd ei gwir, oedd hi'n ar y bol i'n rhydd. Bacare! All o greu lle am yr ergyd Callum Morris! Mae yna! Insel oedd ar cynnig. Ar ôl yr ergyd gan Morris a Boyen i dalu. Ti'n just, maen nhw'n hongian i fewn yna go iawn yma wan. Dydi Bacare, mae'n osod cerdded i mewn does. Heibio un, twyllo, da ni wedi weld o'n mynd heibio rhyw 4-5 yn ddiweddar a sgorio gol iawn. Felly, byddwch chi'n mynd na bob gêm, felly, sa fi wedi cymryd ar y cyfarddiad gyntaf. Dod, ddim di penderfynu neu hynny. A wedyn yn y diwedd, Insol sy'n cael y siawns hawdda illa i basio yna just dost y golwr i'r gol. Ond dyna ble ti'n gweld Morris ar ei orau. Fi'n credu, o ti'n sôn yn gynharach yn y raglen am y ffaith bod e'n chwarae bach fwy amddiffynol tymor yma eb sgorio gymaint. Fi'n teimlo fel bod Connah yn rili methu allan ar hwnna, ar rediadau fe. Mae fath o Frank Lampard, y hen Frank Lampard yn amseru rediadau perffaith mewn i'r cwrt cos. A dyna pan byddai'n sgorio gymaint o gols, a fi'n credu bod nhw wedi methu hwnna tymor yma. Yna'n prif sgoriwr, y dau tymor dwytha. Da ni fewn i'r 10 munud ola o'r hanner cyntaf gol Mike Wild wedi hanner awr sy'n gwahanu'r tîma. Ia, Bryn. Eto. Boyen i goffwn ni am hwnna drosedd. Trosedd ar y golwr cyn i Callum Morris i gwiro hi fewn i gefn y rwyd. No, mae Callum Morris yna rwan a ni'n i fod yn siarad amdano fo. Mae'n cam sefyll. Dyna da ni'n gweld yma'n un. Ond ti'n gwybod be, please, mae rhaid i'r golwr de, rhyw fath neu gilydd, mynd yn ôl i'r parth yn ei ben ei hun. Mae rhaid fo dechrau bod mwy hyderus. Ti'n gwybod beth sy'n fi ddeud? Bod tro wrth y golwr, os ti'n cael gem ddim yn gret fel un de, paid a gadael amheuaeth allan yna. Na benderfyniad, os yw'n iawn nes yw'n wrong, dim ots. Just na benderfyniad. Dwi'n dod, neu pob symud, neu awe, mae nhw'n clirio'r bel. Ond ar y munud, dwi'n deud un o'r ddau. Felly gyda'r amddiffynwyr y fan o ddim cliw beth sy'n digwydd. O'n i'n meddwl ti dafon cwn defaid i ffwrdd gyda'r awe yna fyna. Bacare. Ar un meddwl, Charles yna Jane yna ni. Cael ei gosod yn ôl. At Callum Morris, Mike Wild angen o'n y camol. Wild ar croesiad. A'r cliriad allan gan Biggs. At Wild yn cael ei wthio drosodd. A'r gec rydd yn un hawdd. Sori, mynd nôl i yna, fi angen cael ti ar ffarm fi, Max. Callum Batesman ar y drosedd. Connah ar y blaen. Sa'n gorffen yn gyfartal gyda llaw ddyn a ddim amser ychwanegol. Mi awn ni'n sydd i gicia o'r smotyn. Connah ar y blaen o gol i ddim o Bacare, heibio i Jones yn hawdd. A honna oddi ar Graham allan am gigor na oeddech chi'n synhwyro ond ydych, os oedd gol arall yn dod, yna un arall ac un arall ac un arall. Wel, beth dwi'n dweud ydy de, mae yna andros o wynt allan yma, felly mae yna fantais mawr i'r tîm sy'n gicio lawr fel mae Connah wedi cael wneud yn hanner cyntaf. Os ydyn nhw'n cael yr ail gol,
Mae'n mynd i fod yn dasg ofnadwy anodd bod y gwynt efo nhw. Os di'n un gol, mae'n sgôr na o... Efo'r gwynt siodd nhw, mae'n siawns. Bacari. Boie, Tron yn ei dalu. Troi gefn ar hwnna bron, a nath o dal i dalu. Drych yma, dio ddim yn mesurhediad, dio yn asesiwn yn dda, ond yn y diwedd mae'n just cael gafal i. Anghonfensiynol a deud y llia. Dwi'n ni'n gair. Yndi. Ond da chi angen golwr fel mewn tîm yn dydach, yn yr amddiffyn, da chi angen golwr cadarn y tu ôl i chi, i rei hyder i chi. Awdurdodol. Rhaid i fod yn bresenoldeb fel golwr. Hwna'n bel dda. Ond Marcus Jones yn methu manteisio. Mae fe yw'r un ti'n teimlo nag o, os mae STM mynd i cael rhywbeth, fe yw'r un. So mae wedi cael 2 ergyd, mae wedi creu ei hun mewn ffordd, a rediad yna sy'n mor anodd i bigo lan hefyd, rediad o'r gan y gai. Gobeithio gawn ni weld bach fwy o fe, ond fel wedyn mae'n rhaid... Maen nhw angen hanner amser nawr i fod yn onest. Mae'r pwysau mae Connah yn rhoi arnyn nhw. Mae hwnna'n anodd i parhau i amddiffyn trwy'r amser. Mae'n anodd cadw'r dwysydd yma lan am cyfnodau hir yn y gêm. Mae'r cynnig yna gan Marcus Jones yn tîmo'n bell iawn yn ôl. Ffacwson yn gryf, Ffacwson creu lle am y croesiad. Mi oedd Mike Wild yn disgwyl amdani, mae'n disgyn i Bacari, wan ta Bacari. Bacari yn twyllo un ffordd ar cyntroi, i'r ffordd arall heibio i Hermon i hanes. A cefnwr dde yn gry. Dal yna i Bacari. A maen nhw... Be dwi ddweud ydi, maen nhw'n amddiffyn di defn. So pan maen nhw'n crydio'r bel, maen nhw'n symud allan efo nhw. Be mae STM Sports yn neud, maen nhw'n aros yn defn. Felly maen nhw'n gwadd problemau hynna'n hyd yn oed pan maen nhw'n clirio'r bel. A wedyn sneb lan fanna gyda nhw, mae'r pel yn dod nôl, a maen nhw dan pwysau unwaith eto. Fel wedyn ni, mae'n anodd i cadw lan ar y dwysydd yma trwy'r holl gêm, maen nhw'n mynd i blino'n rili go gyflym. A mae pawb yn hanner STM Sports o'r cae, bron a bod ag eithrio golwr Connah. Noan Holmes, crwydro draw i'r yslis chwith. Danny Holmes. A Mwn, mae o gorfod dod yn ôl yn ddefn i chwilio am y meddiant. Nos fercher am 10 ar mwy o sgorio, cyfeiliad arbennig efo blaenwr Hibernian Christian Deutsch sgoriodd eto heddiw a 2 frawd ar y soffa. Y 2 Allen, Gavin ar wyn arall. Ia, mae'n siŵr fydd Dylan Epps yn gyro eistedd rhwng da ni. Waith da gan Josh Graham, ond o ran yn daclus ydym yma. Alan Morris, Bacari. Ystyn ni anwesu hi lawr yr ystlys at Chris Owens. A gyntaf dan bwysau gan Ben a Mwn yn ildio'r tafiad. Christian Deutsch, nos ferched. Wel, dyle fo heiddi i gyfla mwy na Hal Robson Connah. Yna i bad mi. 14 o goliau. Ie, dwi'n siŵr, tymor i Deutsch. Gyn arall heddiw. Wild. Owen. Bacari. Bacari'n denu Johannes tuag ato fo. Wel. Gyn ennill y drosedd. Nath o jyst gorfod yna disgwyl i Bryn Malcolm Jones i reid ar cic rhaid edrych. Hindi gosa, neu wedi gael iddo fo, a oce, ti'n mynd hefyd fi eto, ti'n cael cic, dyna mae'n gael. Diw, o'r bwys bach. Chris Owens. I anelu at 1, 2, 3, 4, 5, 6 ar ymyl y cwrt Cosby. I Connah, mae Wild yna, mae Ffacws yn i fyny. Mae George Horan i fyny, Harrison yn cymryd yr un fer. At Owens, chwipio hi fewn, edrych am Wild. Hawdd. I Mike Wild. Mi oedd y croesiad yn berffaith, oedd y peniad yn well. Dim gobaith i boie, Connah 2. STM Sports dim. Ie, jyst bydden nhw ddim angen, ond na i ddeud eitha chdi'r gwir, mae'r safon o'r croesiad yma eto gan J. Owen yn fan hyn de. Dwi'n meddwl o fod, Chris Owens ydi o, a mae'r croesiad, eto, fe dwi dweud, edrych ar hediad,
Mae o'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd, mae o'n hofran, mae o'n yr awyr, mae o'n uchel, mae o'n cael pŵer troli pened yna, a cywirdeb, sydd ar draws y golwr, a golwr yn symud, sydd i gornel o'ch arwydd eto. Mae hwnna'n glinigol. Chwaraewr mawr, lwyfa mawr. Mae ond mae'n un anodd, mae'n un hawdd i stopio. Pwy oedd y marcio fe? Oedd neb yn agos iddo fe, a fydden nhw siomedig, achos os mae tîm yn torri chi lawr, neu creu rhywbeth yn mynd trwy canol chi, weithio mae'n chi roi llaw chi lan, neu goro 30 llath, so ni'n methu stopio yna. Ond mae yna rhywbeth, literally, newydd digwydd 10 munud yn ôl. Dos bod nhw wedi dysgu o hwnna. Fi'n gwybod bod Wild yn dda, mae fe'n profiadol iawn, ond mae'n rhaid bod nhw'n dysgu o wersi nhw a marcio fe'n fwydyn. A maen nhw'n gwybod i be ddisgwyl gan Connah. Mae Connah di chwarae fel hyn ers 4 mlynedd. Ferguson ar pwysau'r Joey Evans. Mae Evans dal i lawr Ferguson os ein arall i fod cyn yr egwyl. Ddim efo creisiadau fel yna. Am safon ar y ddwy groesiad, ond peidio cymryd i'n byd yr wythor ymosodwr Michael Wilde. Y ddau beniad, mae heina yn dod o'r safon ycha, cofio. Y ddwy beniad, penio yn ôl lle mae'n dod o just rhywun sy'n argohoedd i chdi'n syth pan mae o'n yr awyr, mae o'n mynd i sgorio wan. Ond mi sgoriodd y hat-trick yn y rownd derfynol yn 2006 i'r Seintiau Newydd pan gyrra nhw Port Talbot o 4 gol i ddim. Os y hat-trick i fod yn y rownd derfynol y tymor hwn. Holmes. Ti'n meddwl ceisio eirw fo gyda'r gêm nath ddweud pan o'n edrych am y champagne gyda fi heddiw, meddwl fo. Wel, gawn ni weld. Mae ar y ffordd. Bakari. Ond oeddech chi'n deud, Malcolm, mi oedd y croesiad. Bakari. Campus. Bakari. Bakari'n dal i fynd. Bakari. Lawnsio i ffordd naill ffordd o'r llall. James Owen. Callum Morris. Ti'n gwybod beth, Mae o'n un gret i wylio, neu dim mor gret i wylio. Mae o'n neud gwaith mor gyffroes i'ch der, ochr dy sedd, a wedyn, dwi'n chwilio am yr end product. 3 gwaith mae'n cael rhediad fel yn y gêm, a diolch di cael ergyd ar y gol. Ti'n gwybod, so dwi'n dal yn dweud, so mae'n chwarae mewn benni wedi, so wedi chwarae 1-2 yma, a so wedi cael mewn ar y gol o'r 1-1. I fod yn dig, fi credu yn anyway, mae STM mod o fan. Oedd e anodd iawn i ffeind o rhyw fath o wagle pan nath e mewn i'r cwrt gosbi, achos oedd gymaint o chwaraewyr o gwmpas e. Maen nhw mor dyfn. Stephen Malcolm Jones ar chwiban ola ar ôl dechrau Digon Simpson, tîm Andy Morrison ar i'r achafiaeth. Yn yr hanner cyntaf, 2 gol gan Mike Wilde, y naill wedi hanner awr, yr ail wedi 42 o funudau. Benjamin Boye wedi i giro 2 waith. Ar yr egwyl, mae'n Connah 2. STM Sports dim, dewch yn ôl mewn 2 funud ar ôl yr egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. At Lidl, we're big on award-winning nappies. Big on snug as a bug and soft as a baby. Big on an easy change for spare change. Big on moving feet and clean bed sheets. Big on a lion. Well, sort of. Big on nappies for little babies, bigger babies and babies who nearly aren't babies. Lidl's Loopy-Loo range. Now that's big on quality and always little on price. Believe it or not, these are all signs of development. Okay, so you won't find them in the baby books, but they still count. Development. Development. Yep, development. It's why Little Steps Follow-On milk from 6 months is enriched with iron to help support their normal cognitive development. So they can progress in their own unique way. Aw, you could just watch them for hours, couldn't you? I mean, I do. Sometimes. Little Steps Follow-On milk. For the big, little steps. Head over to mechabingo.com and play Winner Spinner for free with tens of thousands of prizes daily. Mechabingo.com. So entertaining, everyone's playing it. Probably. Are you with me? Because this is a home of getting stuck in. So let's jump in feet first and swim till we'll link way. There's no waiting on the sidelines. I'm looking at you, Gran. Let's go all in and never back out. And this, my friends, is where it starts. Are you ready to Butlins?
You'd have to throw that one back, Mr. Thompson. There's a glass and a half in everyone. It's here! Benson's January payday sale is now on. Grab the Airstream Memory 3000 2-drawer double divan, now just $5.99. Or the Hip Hop double bed frame, now only $1.99. Plus, with 3 for 2 on bedroom furniture, free delivery and interest-free credit available, now's the time to start sleeping well. The January payday sale ends Tuesday at Benson's. People's Postcode Lottery is a charity lottery. Thanks to players, charities are getting the funding they need to continue helping their cause. Without the support of players, none of this could happen. I know this lottery is a passionate fundraiser for good causes. Thank you to everyone who is playing People's Postcode Lottery. Noswaith dda. Ia, chroeso i Heno. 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 Nos Sadwrn. Nos Sadwrn. Ia, fe fydd heno yn fyw yn eich cartrefi bob nos Sadwrn. Digwyddiadau bach a mawr i ledled Cymru. O, Frostbite. Mi fyddwn ni yno. Heno, nos Sadwrn ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Pwy fydd yn codi cwpan cyntaf tymor yn ddymestig yng Nghymru ydy cwestiwn mawr. STM Sports o Gaerdydd yn herio Connah ac ambell i gifolwg i gryw Llaneirog. Connah sydd ar y blaen, 2 gol i ddim. Mike Wild, yr hen ben, yn penio 2. A mae'n gyfforddus ar yr egwyl. Yn ôl y dysgwyl hefyd i fod yn deg, Connah 2. STM Sports, dim Owain Tudur Jones a Gwennan Harris sy'n cadw cwmni i fi. A dreulio ni cyn y gêm yn sôn, mae Connah yn ffefrynnau hyn i gyd. A mae wedi profi hynny mewn ffordd. Beth am y hanner cyntaf na, Gwennan? O fi credu oedd STM wedi gwneud dda iawn a welyn ni hwnna gyda'r sgôr. 30 munud mewn ac o'n nhw'n dal yn ddi, dim. Ond jyst o ti'n teimlo ar ôl falle 20 munud, oedd y pwysau oedd Connah yn rhoi ar STM, oedd rhywbeth yn mynd i dod rhywbryd, achos mae mor anodd i amddiffyn yn erbyn hwnna a cadw dwysydd yno o cael pobl lawr am cyfnodau hir, ac o'n nhw byth yn cael brec. Glimpses dda iawn wedi gyda'r blaenor, ond yn anffodus, fel y 2 croesiad welyn ni, ond nhw jyst o'r safon uchaf, a oedd Connah yn llawn heiddi wedyn bod ar y flaen. Chi'n wedi sylwi fyna, oedd y bêl yn dod yn agos. Owain Tudur Jones, natur y pêl-droedio. Oedd yn ysu i gicio'r bêl. Mae chi siarad â fi yn anffodus i chi. Owain, gen i weld cyfleoedd STM Sports. Nawr, ar un hen stori, chod, gallai di bod yn stori wahanol. Ie, da ni'n gweld ar y sgrin hefyd y meddiant. Mae hwn yn ffordd wahanol i Connah chwarae. Hwn oedd y cyfle. Jones wedi cael gêm dda iawn yn ganol cae. Mae o'n dangos lot o egni. Mae ar yr ail bêl yn aml iawn. A mi fysa fod i Siomi yn fama beidio tara'r targed. Just yn dragio ar draws y gol rhywfaint, ond hwnna oedd y cyfle. Dwi'n meddwl i fynd ar y blaen mewn gêm mor bwysig. Ond maen nhw wedi cael rhyw hanner cyfleoedd wedyn. Rhyn un dyn, Jones yn y fan gywir yn pigo'r bel i fyny. Just methu cweit cadw i ben o ran rheolaeth. Ond chwarae teg, maen nhw wedi bod yn y gêm. Gwennan yn hollol gywir yn deud am rhyw 20 munud, mi oedd bob dim yn gweithio allan yn gret iddyn nhw. Ond wedyn, nath Connah just cael gafal ar y gêm i ryw radda, dechrau cael rheolaeth i hunan, a sam stop arnyn nhw wedyn. Ie, chi'n mynd sylwi bod yn digwydd yn syth. Ar ôl nhw 10 munud, chi'n mynd o dalwch mlaen, dyn nhw wedi gadael hanner i hunain, na dda fe. STM, ar gol gyntaf yn dod, fel o ti'n sôn Gwennan, bron cyrraedd hanner awr, oedd hi bron yn berffaith, a wedyn mae hyn yn digwydd. Ie, ond y croesiad, safon hwnna, ti'n gallu gweld, amddiffyn nhw'n trio troi ar ei troi dde, ond jyst safon y croesiad yna mewn, a wedyn mae pawb yn gwybod safon Michael Wild, a'r ffordd mae fe'n gallu gorffen cyfleoedd. I fi, marcio cwestiwn am y gol geidwad, mae'r amddiffyn mor dwfn,
fanna. Mae naill angen ei am dy ffyn mas bach fwy, neu mae rhaid i fe trio dod mas a cael rhyw fath o effaith ar y croesydd yna. Dwi'n dala'n iawn, nag yw e? Ond mae'n mewn i goder uchaf, felly sef yn poeni. Ie, dwi'n meddwl mae STM Sports yn fanna ar y gic yna yn amddiffyn zonal, a mae Mike Wild jyst yn cael yr hediad. A weithiau mae'n ddigon hawdd deud, marciwch y dyn, mae o mor beryglu, sbiwch ar y goliau mae di sgorio yn ei yrfa. Ond mae symudiad o mor glyfar, a dyna sy'n digwydd pan da chi'n codi lefela, mae'r safon yn amlwg yn uwch, a mae Mike Wild yn feistr ar ffeindio'r lle yna. O'n i'n cytuno ellas ar golgeidod yn gallu dod oddi ar y linell, ond oedd y croesiad mor safonol, anodd iawn i stopio. Ar Ailyn, croesiad ma'n well, os rhywbeth, Connah. Mae'r gwahaniaeth yn y safon di dangos jyst yn y ddau gol yma i fod yn onest. Oedd hwnna yn croesiad, bys unrhyw un yn hapus iawn o. A wedyn, yr un peth i fi o ran, mae rhaid bod STM wedi gwneud gwaith catcher, gwybod pa fath o bygythiad mae Michael Wild yn peri. Mae rhaid i rhywun marcio fe yn lot fwy dyn, neu marcio fe. Sa'n fan o zonal defence yn personol, mae rhaid i rhywun jyst cymryd cyfrifoldeb a dysgu o'r camgymeriad wnaethon nhw 5 munud yn gynharach. Dyna ni, mae'n ddwy i ddim ar yr egwyl. Cyn i ni fynd am egwyl, mae yna westai arbennig iawn mae heddi, achos mae Dani Gossett sydd wedi cael tipyn y frwydr dros y misoedd diwetha gyda Nicky John. Ie, diolch Dylan. Dani, da ni mor falch o dy weld i yma heddiw. Mor falch hefyd o glywed dy newyddion da di'r wythnos yma. Diolch o'r iawn braf bod yma. Ie, newyddion gwych. Mor hapus a lot o relief, really. O, mi ydyn ni gyd yn rhannu'r un teimladau yna hefo chdi hefyd. Be am yr hanner cyntaf, ti yma fel gwestai gwadd heddiw yma? Cei Connah ar y blaen, ond mae STM di roi cynnig o dda arni. Do, reit impressed, actually, fe STM. Di bod yn gêm gyfartal iawn. Ond, obviously, mae Connah's ci efo'r quality dros y cae, a y car ar ochr chwith fod yn creu lot o broblemau. Mae wedi bod yn croesi peli da, a cyn bo hir efo Mike Wild yn bocs, mae hynna'n mynd i'n fewn rhyw ben. Ie, mae Mike Wild yn sicr yn gwybod lle i roi i ben, dydy? Ni, dau gol dda, cyferdi dda, chwarae teg. Beth am y cyfnod mae sy'n dod i fyny rwan, achos wrth gwrs mae ail hanner y tymor ar fi'n cychwyn yr wythnos nesaf. Mae gen ti gysylltiadau cry iawn hefo Bala wrth reswm. Pa mor agos wyt ti'n gweld Bala yn cystadlu efo'r tîm sy'n ar y brig? Oes dad, mae'n neis gweld nhw mor agos ar y top, Connah's ci a Bala, a gobeithio bod Bala'n gallu pwysio allan TNS, ond obviously ni'n gwybod beth mae TNS yn gallu neud, mae'n gallu troi hi ar mewn ffordd a mynd yn unbeaten fel da ni wedi gweld yn nifer o weithiau. Ond ie, mae'n amser rwan i baratoi cryfhau y mis yma, so ie, gan i weld lle mae'n mynd â ni. Wyt ti'n gweld unrhyw un yn mynd ar ben cympwriaeth heblaw am y Seintiau Newydd? Dwi'n gwybod, mae'n anodd ar y funud, ond ie, mae'n dda bod gweld nhw'n pwysio'r tîm, so ie, gan i weld. O, Dani, mae'n lyflu cael trafod pêl-droed efo chdi. Diolch yn fawr iawn i chdi. Egwyl fer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Tim and Tom love a late bite before bed, but those late dinners can cause heartburn or reflux. Tim chooses Gaviscon Double Action, which unlike Tom's antacid, neutralises acid and forms a protective barrier, even when lying down. For long-lasting relief, choose Gaviscon Double Action, now also in new mixed berry flavour. And also from the makers of Gaviscon comes Guardium. One pill for 24 hours of zero heartburn. What's up, Peloton? How are we doing today? We're live from the studio. Let's do this. Accept nothing but your best. Resistance up. Let's go. Aaron 500, you're flying up that leaderboard. We've got this together. This is it.
Final push. 3, 2, 1, and the cover. You crushed it. See you tomorrow, Peloton. Try the bike at home for 30 days with full refund and free pickup. We will pass this slumbering beast unharmed. Just as your credit score will be unharmed when you check if you could hold the card of Vanquish. Get in! I can't hold the card of Vanquish. Acquire the power of Vanquish today at vanquish.co.uk. Representative 39.9% APR variable. Wellman, the UK's #1 vitamins for men from Vitabiotics. Having a workplace pension is like having another you. At work, helping earn money for when you retire. Get to know your pension. Visit workplacepensions.gov.uk. Rygbi rhyngwladol y penwythnos nesa. Andy Parks yn croesi. Iwerddon a Chymru ddydd Sadwrn. Arbennig gan Gareth Davies. Yna ddydd Sul menywod Iwerddon a Chymru. Gwych gan Giles Joyce. Pencampwriaeth y 6 gwlad yn fyw ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croeso nôl ato ni. Digon o bêl droed i ddod eich apwyntyn o slun o'r Nos Fercher. Ni'n cwrdd ar gŵr yma, Christian Doid, sy'n sgorio eto heddi i Hibernian yn yr Alban 15 gol tymor yma. Mae rhai yn sôn falle brynheiddi gyfle gyda Chymru. Cyn y pasg ar Easter Road yn amlwg yn os na atgyfodiad yn mynd i fod fan hyn heno sgwni o ran STM Sports ar ei holi o 2 gol i ddim yn erbyn Connah. English language commentary is available on the red button yn un ôl at Malcolm Allen a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn Dylan, a mae Gwennan eisoes wedi cyrraedd y pwynt sylwebu dim newidiadau ar yr egwyl yn y tîm sylwebu nag yn y naill dîm na'r llall. Connah ar y blaen o 2 gol i ddim. Diolch i 2 gol Mike Wild. Ac i fyny yw gyfeiriad o yr aiff y bêl hir. Be fydd y neges, Malcolm, ar yr egwyl gan Nana Ba i ddechrau cychwyn? Wel, y gol nesaf. Dyna sy'n bwysig, ond hefyd i beidio amddiffyn mor dyfn a nath o yn hanner cyntaf na. Insol! O'r dechrau gorau posib i Connah. Y bêl hir at Mike Wild. Chwip o ergyd gan Jamie Insol. Mae drosodd bellach i'w dîm o Connah tair, STM Sports dim. A dyna'r negas yna allan o'r ffenast. Yn ystod yr egwyl, ond nes ti, ti'n gwybod, y pel hir, Michael Wild, dod o ochr cefn yr amddiffynwr, a mae'n gwybod mae'n mynd i gyro'r peniad, wedyn mynd yn reiti, mae'n gwneud so lot i wneud. Iawn, mae'n gwneud dilyn hon, efo'i lygyd, dros ti ysgwydd, gadael iddo lawr i'r uchelder perffaith. Os ti'n cymryd ar ei ddian, mae dros y traws. Ti'n cymryd yn ei wyd, mae'n mynd i'r llawr. Mae o'n dal hi ar y foli mewn un symudiad, mewn un troiad. Mae'n wych o techneg gan fo, a gret o gol. Mae hwnna'n gol mor anodd a techneg mor anodd i wneud, a mae fe wedi wneud edrych yn mor syml. So mae'n rili anodd i esbonio pa mor galed yw'r sgil hwnna. Yn wedi pan mae'n dod dros Penty hefyd, a'r ffordd mae fe wedi troi corff fe a cysylltu ar un pryd, mae hwnna'n ergyd arbennig. Mae rhaid iddi fod yn berffaith. Mae rhaid i bob un elfen o hwnna fod yn berffaith, a mae o'n neud ti, fel na Gwenna'n dweud, mor hawdd, ond doedd i ddim. Ond dyna pan mewn prif sgoriwr, so mae'n cofio. Dydy o'm yn Cymru, na nid y gwir amdano fo, sy'n wahanol i rei ymosodwyr yn yr uwch-gymraeg. Dydy o'm angen mwy na 3 chance i sgorio gol. Mae rei ymosodwyr sganddo ni eisiau 4 neu 5. Mae o'm ond angen 1 mewn 3 illa. Wel i ail gol yn y gystadleuaeth i Jamie Insol. I 15fed gol y tymor hwn ym mhob gystadleuaeth. Be bynnag, dydodd Andy Morrison ar yr egwyl mae wedi gweithio. Ond a pa mor ddi gyfaddawd ydi Connah. Holmes
Cael lle gael ei groesiad i fewn, George Horan i fyny o'r cefn, a mi gododd o'n bach yn gynnar efallai, do? Mi nath o weiddiad Michael Wilde. Nath o weiddiad Michael Wilde. Nath Michael Wilde ddim neidio fan hyn, o'r mae Horan wedi deithio fel gadael i, dwi ma toch ni. Mae'n neidio. Dydy o'n Mae ar ei ffordd lawr, dydy. Dyna pan mae'n pendio o dan y bel, dyna pan mae'n mynd dros y traws. Sy'n rhaid o'n neud hynna. So bod i'n mynd ar rafu rediad a sesio hwnna, dipyn bach gwell hynna. Ia, wedyn jyst trwy pennu fe nôl lawr wedyn, nag yw e. Wneud yn anodd o gadael gol geidwad, ond Wild yn rydd eto, mae rhaid nhw dysgu, achos mae fe'n mynd i cael llon llaw heddiw os na bod nhw'n pigo fe lan yn well. Gael fy'n cwestiwn gwna, nefyd, dau ymwysodwr, y ddau di sgorio. Michael Wilde sgorio 2. Ac da ni'n gweld yr ymwysodwr arall wedi sgorio Insol, wedi sgorio trydydd gol o fanna rwan. Sa fi lan ni pyn bach, sti, sa gyda fi chwaraewr wrth ymwyl fi, di sgorio 2 a fi ddim un. James Owen, mae Danny Holmes efo fo. Sa greisiad i ddod i fewn gan Holmes. Owen, greisiad y peniad allan gan Haigato. Mae'n disgyn i Bacare. Y bel yn cael ei thwtio gan Joey Evans. Dewch ni edrych ar y gol eto, Malcolm a Gwennan. Ia, mae penia, does a ddim cystadleuaeth yn fanna fo Michael Wilde. Felly, mae o jyst penio mewn i ryw ardal mae Insol yn. Dydy o'n penio i mewn i lwybr o, erwydd dwi'n gwybod pa ochr i ddamnu ffynwr mae angen y bel. Felly, mae'n penio i ochr cywir yn y marn ni, ochr mae o'n sefyll yn oherwydd. Does am lle iddo i benio tu ôl i'r amddiffyn. Felly, mae'n beniad clefar yndi, ond mae'r gorffen mor glinigol gan Insol. Ond bys ti'n disgwyl, pan o'n i'n chwarae blaen o'r tybeth, mae'r amddiffynwyr yn mynd i ennill popeth yn yr awyr. Maen nhw moyn ennill popeth yn yr awyr. Maen nhw moyn rhoi marc gan y ti hefyd i ddangos bod ti'n mynd i cael pnawn galed. Sa'n teimlo fel bod STM wedi wneud hynny. So nhw wedi really fel gosod marc a her nhw i blaenwyr Cey Connah heddiw. Ia, a dyna'r sgwrs oedden ni'n gael yn ystod yr egwyl efo Mark Jones a Tommy Morgan hefyd yn Malcolm. Mae David Biggs a Chris Haigato yn y cefn. Dyn nhw ddim yn gefnwyr canol na chdi? Na, dyn nhw ddim. A hefyd, mwy na ddim byd. Gyda gefnwyr canol, sydd ddim yn gefnwyr canol, ond sy'n benderfynol i gyrraedd y bel gyntaf. Mae Michael Wilde lot mwy penderfynol na ddau yma heno. Chris Haigato gyda llaw yr rhif 6 i STM. Mae o ar ei holi rwan hefo Biggs, dyma fo Haigato. Mae o hefo'r clwb o'r cychwyn cyntaf, o'r gêm gyntaf chwaraeodd y clwb yn 2005. Mae'r chwaraewr yma hefo nhw. Mae hwnna'n stori ryfeddol, dyd y gwir, dyri. Ydy, mae yna am o fe wedyn yw'r un sy'n rili'n gwthio cymeriad y clwb i'r chwaraewr newydd sy'n dod mewn a dangos nhw y ffordd a pa mor galed mae bywyd wedi bod nhw mewn ffordd a sut mae y ffaith bod nhw wedi cyrraedd fan hyn nawr yn her mor ddau nhw. A hynny'n adleisio be welson ni yr wythnos dwytha yn y gêm yn Rhydaman yn erbyn Caernarfon a'r gymuned. Rhydaman yn dîm cymunedol go iawn. O, oedd a'n tad, a croeso cynnas gatho ni yna, a diolch yn fawr iddyn nhw am hynny. Ond mae'n gret gweld STM Sports yn cyrraedd y ffeinal fel nad Mark Jones yn cyn y gêm. So mae hynna yn dasg igon anodd iddyn nhw. Ia, mae eisiau profiad, ia, mae eisiau dysgu wrth gwrs. Mae gen rhywun o chwaraewyr ifanc, a gobeithio i dod o fel anyn nhw wrth dysgu o achlysur fel hyn. Bydden nhw eto yn ymuno ni yn yr uwch gyngred un diwrnod. Yn yr un gyngrair ag STM Sports, Rhydaman? Ia, mae'r un ffordd mae'r tîm yma mynd. Holmes ar ergyd. Gwiriad. Marcus yn ar ei holi. Marcus yn benderfynol o'i chyrraedd hi. Hwna'n gei cryd. Ond mae pethau ar hyn o bryd efo bron i 20 munud o'r gêm yn weddill. Mae'r tîm y gŵr hwn, yr Albanwr, ar ei ffordd i'r Tunnocks Caramel Wafer Cup, os dwi'n dweud i enw iawn o. Ia, neu adolch di i ddeud pa gwpan oedd i. Ond ath ni fyny do. A gath yr Andy Morrison, gath o ddim bach o karaoke cyn y gêm ar y nos Wener. Ia, cyrraedd y rownd derfynol yn her yr Alban y tymor dwytha. I fyny yn Inverness. Colli'n erbyn Ross County o 2 gol i 1 a hynny'r ôl i Michael Bacare.
roed Cei Connah ar y blaen. Hwna gormod ar hwnna gan Danny Holmes ac Chris Owens methu cadw hi ydy'r chwarae. Felly ar hyn o bryd, y balchder i dîm Nana Bad, yna fydd y neges fan debyg ynddo. Na. So, mae fydd o'n just dal iawn o'ch chwaraewyr i reid i gorau mewn. Ti'n isio peidio gadael bod i fallan ar y cae, beth bynnag i'r sgôr. Just meddwl am y perfformiad. Cael gan ti'n fawr Andy Morrison ganu ar y karaoke, o'n i'm yna, ond... Rhywbeth gen Oasis, yn siŵr. Dwi'n cyfri guess dwi, iawn. I did it Andy's way. Ia, Green Creek gras o hon. Dyna be oedd y gan. Gan Tom Jones. Harrison. I cyrraedd Bakari. Rwy gyfrwng Callum Batesman. Bakari, sgilia, godidog unwaith eto gan Bakari! O tapaliw di'r cerdyn melyn i Hermon Johannes. Ac ydi o'n ffodus mae melyn ydi lliw y cerdyn. Ti'n gwybod be, mae hon de, y dacl, edrych y sodad yma trwy coesa. O'na. O'na, just yn neud ffwl o bobl. Mae dacl yma'n warthus. Mae hwnna'n, ti'n gwybod be hwnna? Mae hwnna'n berffaith esiampl o synbyn. Be mae'r Premiership ella'n meddwl dod i mewn o blynyddoedd nesaf, lle maen nhw'n mynd i ochr y cae am 10 munud fel maen nhw'n neud y rygbi. Mae hwnna yn warthus efo 2 droed i fyny fel yr ail coes yw e. Na beth yw'r peth gweithio. Yr ail coes sydd yn dod mewn wedyn ar ôl fel rhyw fath o sisiwn. Achos maen nhw wedi 10 mlynedd yn ôl, hwnna'n tacl perffaith. Coch Gwynan? Dyddiau, na, dim i fi. Na. Dyddiau yma chi methu wneud fathau o tacls fel hwnna achos yr ail goes a safle'r traed yn mynd mewn. Connah, ti'n gael ei llawer, ti'n gael neidio na ddim byd dyddiau yma. Oedd y 2 droed i weld oedd hi ar y ddeir yma gan Hermon Johannes. Rwan ta. A'i Mike Wilde, mae o'n dawnsio ar ochr bella'r Cwrt Cosby. James Owen. George Horan, mi oedd o'n i chanol i, mi oedd Priestley Ffacws yna, Chris Owens yna hefyd. Mae'n un anodd eto mae'r cyrwydd, mae hwnna'n wasanaeth o safon gan James Owen. Yn crymannu fewn at y gof, mae'n gwybod mae'r efo methu dyn cyntaf, mae'n gwneud hynny. Mae'n llawer o'n un agwyd. Chris Owens oedd o'n de. Ond mae'n amlwg bod Cei Connah Malcolm wedi bod yn ymarfer y cicia gosod ma'n tydyn. Dyna beth maen nhw'n gwneud trwy ymarfer bob wythnos. Maen nhw'n gweithio mor galad ar cicia hyn. Nawn ni weld os ydy o'n cael... Na, dwi'n meddwl bod o'n Bakari i... Oedd o'n bywriadol, na gwaith. I wneud rhywbeth yn ôl iddo fo i ddweud gwir thych chi, ond... Lewis Brass yn cael y cyffyrddiad o'r bel, ond mae o wedi cael noson mor gyffyrddus yn y gol i Cei Connah. Bron i... Wel, oedd o ddim yn bron chwech. Dyma ni unwaith eto, mae'n gyfle fan hyn i Ffacwson! A Boye yn ddewr. Benjamin Boye yn rhwystro Priestley Ffacwson. Peniad da eto gan Wilde yn ennill y brwydr yna. Insol yn neud y job. Falle bod ei ddim yn cael y clod am yn dal y bil lan yn dda a creu y sylfaen. Ond arbediad, wel, oedd e ddim wedi gwybod lot amdano fe, ond oedd e yn y ffordd nag oedd e. Ydy, mae o just look ydi o'n mynd yn byd. Yn tario i goes. Faint o gols di wan, de? Ia. Yn y dillu. Bakari sydd yn mynd i gymryd y geigonol yma. Cei Connah ar fin elyddio. Yn ôl beth da ni'n ei glywed. Bakari fewn y daw i drychwch y lles gyn Chris Owens. Osa ergyd ar y cynnig cyntaf bod y well yma, Malcolm? Wel, Gwenan yn nodi o'i ffen. Mae'n anoddach, ond mae gen i gigon amser i gymryd ti lawr a i bod, de? Mae'r ail cyffyrddiad yn bod o lea tan o'r gol, herwydd dyna'n pwysau yna fo, mae rai fyny dy well na yna. Sa'r boli di bod yn un anoddach, ond sa'i di bod... Fi meddwl, pan ti 3 lan mewn gêm fel hwn, a mae fe'n cwmpo, mae'n basically yn dod i fe'n cwmpo ti'n berffaith ar y troed chwith. Falle oedd e jyst yn cwestiwn i'r... Oedd e falle'n dawtio ei hunan bod e'n gallu... Sa'i ddim di bod dim gwaith? Sa'i ddim di bod dim gwaith? Na. Sgiliau hyfryd gan Bakari. Wow. A rwan... Eilydd newydd. Eilydd newydd a'i ymddangosiad cynta ers ymuno o Dundee. Fis dwytha Craig Curran ydi hwn. Paratoi ddod ar y cae.
Ti'n edrych ar y fainc gan Cei Connah, mae o'n gry ofnadwy dydy. Llawn profiad y fainc gan y Cei Connah. Da ni'n deall mae James Owen fydd yn gadael y cae, felly blaenwr am chwaraewr canol cae. Felly'r rhyddid gan Andy Morrison i fynd am fwy o goliau arwan. James Owen yn gadael y cae. Ac Craig Curran gynt o Tranmere, Rochdale, Ross County ar ddau Dundee a Dundee United. Mae'r cofi yn gadael y cae. Mae'n 30 oed. Andy Morrison fel arfer, mae ochr ni cwtio fo, di fod eitha llwyddiannus dros y blynyddoedd. Sfi ydy'r newid sydd wedi bod yn Cei Connah es mae Andy Morrison wedi mynd yna. Felly gawn ni weld o pa frethyn mae Craig Curran wedi dorri. Holmes. Mae'n rhydd yn y cwrt i Mike Wild. Mi oedd yr hat-trick yna iddo fo. Wel, nath i adlamu yn berffaith bron iddo fo, do ddim tu ôl efo chwaith, o ddim o beth tu ôl efo ddechrau na. Mae o'r rhedeg arni o'r ochr. Mae'n cymryd ti ar y hanner boli sy'n bob tro'n anodd i reoli hi. Ond mae o'n meddwl bod wedi sgorio ddechrau. Pan mae'n edrych bod cysylltiad mor lan efo'i, mae'n meddwl bod wedi sgorio, ond mae'n codi dros y traws. Mae jyst mor clyfar yn y ffordd mae'n symud. Ti'n gallu gweld e'n rolio allan o'r cefn, yn disgwyl. A dyma'r cyfle unwaith eto'r tro hwn i JB Insel ar golwr dan bob math o bwysa. Doedd yna ddim trosedd gan Mike Wild. Ia, teimlo dwi'n bach yn sori am y golwr yn fanna, ond Michael Wild oedd yn gorfod neidio fo fo. Oedd y bel yna i gael ei ennill. Unwaith mae'n bownsio, mae golwr arall i ffynwyr yn cysau yna, felly mae'n canol o ddau, mae Michael yn neidio am y bel wrth gwrs, yn defnyddio ei freichiau i fynd i fyny, ond wedi dod â nhw lawr, yn byd yn anghywir yn hynny. Ond o hwn yn codi ofn arna fi. Yna fwy o goliau fynd i mynd i mewn. Ac unwaith eto, Biggs a Haigato jyst yn syllu arno fo. Ferguson. Dyn nhw ddim yn helpu gilydd, na dweud hynny. No siau. Am hanner 9 ar Esbydrec, rhaglen Jonathan, pencampwriaeth y chle glad i dechrau. Jonathan edrych ymlaen at gêm Cymru yn erbyn Iwerddon sadwn nesaf. Bydd goliad swmpus heddiw yn erbyn yr Eidal. Y dechrau delfrydol i Wayne Pivac. Bydd STM Sports yn ei lyddio yn y man. Bydd Callum Morris yn ei dwyni. Rutherford, dyma Chris Haigato. Lledi'r bel allan at Josh Graham. Danny Holmes. Wel, dynion yn erbyn bechgyn ar hyn o bryd. Owens, rhediad penderfynol. Chris Owens, os ergyd i fod. Mae'n dal i fynd, Owens! A mae'n disgyn nhw'n enni y Curran. Cyfle i Craig Curran. Ie, na fel addasu draed. Sorry, Bryn, dwi'n gwybod nefyd wedi cael mewn, ond mae'n rhaid addasu draed yn ffastach hynna. Yn gyflymach i gael yr edgyn ei fewn ar y gol. Mae'n gwybod mae'n dod syth yn ôl iddo fo, mae'n gol o'n ddau, no. Ella, cymryd ti ar y cyffredau gyntaf yna. Mae'n ddech chi'n mynd yn bell yn anghywir. Pan ti mor agos i'r gol 10 lladd ac yn canol y gol. Yr eilydd fydd yn dod i'r cae. I STM Sports fydd Chris Worsley. Fel Chris Haigato hefo'r clwb o'r gêm gynta 1. 15 mlynedd yn ôl. Pas wael gan Hermon Johannes. A Horan i fyny yn y llinell blaen, bellach Bakari'n edrych am Wild, mae dal yna os o gallu gweld lle oedd hi. Mi oedd ar golf yn ei draed. Doedd hi ddim y bel gorau iddo fyna, oedd hi ochr o'r amni ffynwr, da ni bod trwy'n dweud pasio'r bel ochr saff. Yr ochr saff ydy'r ochr gynnwch chi fwy o siawns o gael i cyn yr amni ffynwr. Maen nhw'n dechrau ffrio ymysg i gilydd rwan hefyd. A Mwn, doedd o ddim yn hapus efo Johannes. No, oedd e'n aros ffordd am tua 5 eiliad efo pas. A wedyn pan dath y pas mewn, oedd e'n pas sal. Ond i fi, os mae ddim ymlaen, ti ddim yn aros mor hyd ar yna bas, os mae ddim ymlaen, ti'n gwneud symudiad arall. Ond ti'n gallu gweld jyst y gwahaniaeth rhwng y safon ymarfer, ti'n gallu gweld pa mor drilled ydy Cei Connah. Mae disgyblaeth dda gyda nhw o fewn siap nhw, mae patrymau chwarae nhw'n amlwg iawn i gymharu gyda STM sydd yn amlwg, ddim yn broffesiynol.
mae'n anodd. Mae'n anodd iawn, a mae yna gap mawr yn y gwahaniaeth yn y safon sydd yn amlwg o beth o'n i'n disgwyl ty beth. Josh Graham, gweld y cerdyn melyn am gega fanna. Ie, ac adio at hynna y profiad o chwarae mewn gema mawr. So, fel mae Connah yn medru, fydech chi'n prynu y teimlad yna yn yr ystafell newid cyn y gêm, ystod egwyl ar y cae, Cymru cyfrifoldeb. Danny Holmes yn ei rowlio hi i Bakari. Mae'r sgiliau gyn efo Mae Gwild yn ôl at Bakari, pas o fanna. 1-2. Bakari. Y bel yn cael ei chlirio allan yn ddi-seremoni gan Marcus Jones ac Amwn ar ei holi. Ti'n as, boi. Chris Owens. Pas sgwar at Danny Harrison. O clod i Ben Amwn am roed y pwysau. Sorry, Bridge, gwybod beth, sa fi'n licio gweld Arwn yn chwarae mewn tîm arall. Tîm sy'n chwarae i gryfdar o, a cael y gorau allan o'n efo. Cael yr deimlad mae gen i fod fwy gynnig na be da ni wedi weld heddiw. Connah tair STM Sports dim 2 i Mike Wild, 1 i Jamie Insel. A drychwch ar y meddiant Gwennan yn yr ail hanner. Bron iawn i 3 chwarter y bel gan Connah. Ie, yn anffodus fi'n credu mae ond yn mynd yn uwch hefyd, ond mae hwn yn ffordd gwahanol i Connah, beth ni wedi arfer gweld hefyd, so mae'n neis gweld bod nhw mor cyfforddus ar y bel hefyd. Maen nhw yn gallu chwarae'r bel o gwmpas a tynnu pobl mas o syfleoedd nhw. A fel wedys i, tafod bach yn gynharach, bod fi jyst yn galed iawn i STM, achos yn am jyst patrwm y chwarae ac yn y blaen, mae Connah di arfer gyda achos bod nhw'n broffesiynol. Mae hwnna'n anodd iawn i cystadlu yn erbyn. Cyran. Edrych yn gyffyrddus iawn ar y bel ystod ymlaen fel eilydd. A mi fydd Andy Morris yn Malcolm yn awyddus sydd yn nhw fynd yn ei blaen ar rhwyda. Gathen nhw 8 wrthos dwytha. Ond mae'n neith nhw trio, meddyn nhw'n am yn Edgar, ond yn bendant, mae gyda nhw'r naws, does y game intelligence dwi'n gael efo. I wneud siŵr dyn nhw'n mynd ildio dim mwy, a jyst disgwyl i cyfle dod, i gael ergyd i mewn ar y gofal rwan. Jamie Insel, a Mike Wild efo Insel yn mynd i hun, un ochr i wir STM, i lawr ar ei hyd, tra fod Jamie Insel yn mynd drwad. Wel, oedd o'n mynd i stopio beth bynnag na gwaith, herwydd dydy ddim yn... Y capten dio, Joey Evans. Ddim yn digwyddiad efo'r pen na di, ond hon, Insel, oedd o'n benderfynol fynd i mewn ar ei droed de, oedd o'n eisiau troi o'n ar ei droed chwith, ac oedd o'n gymaint o le i lawr y sianel ar y chwith na. Ond sy'n mynd i dwyllo, so wedi twyllo mynd am yr ergyd efo'i droed de, dydau nôl ar ei droed chwith, sy'n gol yn agorad iddo fo. Ydy datgymelu ysgwydd o fan hyn. Wel, y capten sydd yn gadael y cae mewn gafal ymhont i ysgwydd, felly Joey Evans i ffwr Chris Worsley sydd ymlaen i ganol y cae ni lefo. Iawn, weld mewn dipyn o boen yn tydi. Os yn wreiddiol Josh Graham oedd yn mynd i adael y cae, ond Evans sydd wedi mynd, Harrison ceniad bot, ond ddim yn cyrraedd Cyran. Harrison, sa'n byd yn mynd i STM Sports ar hyn o bryd. Di'r bas ddim yn cyrraedd y chwaraewr na chdi. Na, mae'n anodd rwan, dydy fod tair gol ar ei hôl i, 24 munud i fynd, a ti'n meddwl, oce, i adael i dio, cael 1 gol o leia. Ond ti eisiau mynd o'ma rhyw fath o falchder, ti eisiau edrych ar perfformiach ti dy hun fel dyn, fel chwaraewr, a neu siŵr bod chdi'n mynd i dal dy ben i fyny. Yn siŵr, fysa nhw'n cael 1 gol o leia yn y 5 munud nesaf sy'n gyda nhw ella rhyw obaith, ond dwi'n mynd gweld hynny'n dod, os yna gol yn dod, dwi'n gweld Connah yn sgorio nhw. Da ni hanner ffordd union drwy yr ail hanner. Connah yn gyffyrddus ar y blaen.
Diolch i Mike Wilde a'i ddwy gol o a Jamie Insel a, wel, tara nhw ergyd gofiadwy. Mae'r 2 gol di bod yn rei cofiadwy, 2 beniad gan Wilde. Ac yna y foli felys gan Jamie Insel. Mae Curran. Harrison at Mike Wilde. O, cafodd am gafel ar hwnna. Mae'n cael ail gyfle. Mae'n cael y cymorth gan Priestley Farquharson. Mae'n gyffyrddus bellach i'r tîm o'r uwch gyngrair. Mae gennych chi chwaraewyr profiadol fel Danny Holmes a Callum Morris a Danny Harrison yn eich ddengoedd chi. Farquharson, pêl edrych am Curran, ond Mackenzie ar cyffyrddiad. Mae'n y gyfle rwan i'r tîm o gyngrair JD Cymru. Eilyddio arall. Ac, mae'r bwrdd electronig wedi torri, mae'n debyg. Felly rhif 14 ydy Thomas Frick, gŵr o Wlad Belg. Ac Bateman. Callum Bateman, prif sgoriwr STM Sports yn gadael y cae. Di gweld llawer ar y fo, ydych heddiw, dim dylanwad o gwbl. Siom i'r gwylwyr hefyd bod nhw heb cael cyfle i weld safon fe, ond weithio mae gemau fel hwnna fel blaenwyr. Wel, ti sôn am Debryn, chwefror y cynta. Chwefror y cynta, cymwch hwnna am gol y bus. Jamie Insel sydd yn gadael y cae a Samran Singh Dŵl sydd yn dod ymlaen. Fydd am llawer o goliau gwell na honna mis yma. Blwyddyn yma. Mae gen Frick a Singh Dŵl ydy dros 20 munud i wneud argraff ar rownd derfynol cwpan y gyngrair, cwpan Nathaniel MG. Wel, ti ddigon saff deud, mae Ribana Coch fydd ar y gwpan. A mae George Horan fydd yn ei chodi hi mewn rhyw hanner awr. Wel, digon saff deud na fydd na ddim cicio'r smotyn. Beth yn gwybod yn y gem mas ti? Fel Jimmy Greaves yn deud blynyddoedd maith yn ôl. It's a funny old game. Jones i fyny ben efo Samran Singh Dŵl. Morris, Bakari. Singh Dŵl. Yna Owens at Callum Morris. Morris yn ei dro Harrison. Os na hat-trick i fod i Mike Wilde. Connah sydd efo'r momentum nhw sydd efo pwrpas i'w chwarae ar meddiant a rheoli'r tempo. A profiad nhw, just symud y bel yna, symud y chwaraewyr STM sydd yn blin o'n barod ac yn mynd i flin o'n fwy mae'r gêm yn mynd ymlaen, amser yn mynd ymlaen, a wedyn nawn ni gweld hyn o'i fwy o gyfleoedd yn dod hefyd, achos fel wedi yn hanner gyntaf, mae'n rili anodd i cadw safon dwysedd lan yn uchel am yr holl gêm, yn ymwedig os chi'n chaso'r pêl. Mae'r ddau na chi wedi bod yn blaenwyr. Pan ydych chi wedi sgorio 2 gol, ydy o'n chwarae ar eich meddwl chi bod chi angen yr hat-trick na? Na. O be o'n i'n meddwl, oedd just, mae yna un cyfer arall. A po fi llawn hyder, fe yna un cyflan dod ffordd fi a dwi'n gymryd. Fi'n credu y hyder yw fwy na unrhyw beth, a just moyn bod yn y safleoedd gywir i falle cael y cyfle yna i gael y hat-trick on. A sawl hat-trick gael chi? Gwenan, sawl hat-trick gael chi? Wel, 1 dros Gymru. 1 dros Gymru, yn erbyn? Azerbaijan ar y cae yma, actually. Ie. Nals? Ges i ddim hat-trick. Naddo? 4 ges i. Ges i fwy glwb, ond o'n i'n dweud lefel ryngwladol, Max. Ges i rioed hat-trick i Gymru na ddeud da iawn. Fi wynnu lypte. 4 yn ebyn pwy, Malcs? Yn ebyn Sutton United yn y cwpan Lloegr, cofia. 8 gol i ddim na Liga Norwich. Ond nes i sgorio hat-trick i Betters y Coed yn ebyn Machno. O'n i'n am o fynd. Oedd hi'n hat-trick perffaith.
Gwyth, there, Teniad? Na, gwyth. Na, gwyth. Just flukes? Ia. Mon flukes, o'n i'n sgorio. Sut deimlad oedd hwnna ta? Hat-trick i Gymru, by the way. O, wel, dim teimlad well na roi'r Chris Coch ymlaen yn y lle gyntaf. Ond tair gol, come on. I sgorio a wedyn sgorio tair yn teimlad neis. Ond mae dal gennau'r pêl Yn erbyn tîm dan ddeuddag pwy? Cerdyn Melin arall yn fan gyda llaw a draws bob dim. Fi trio ddim cnoi. Mae yna Cerdyn Melin i Amwn. O, yn erbyn pwy? Azerbaijan. O, Azerbaijan. A be o sgwr terfynol? O, lot o goliau. Ni wedi pymtheg? Ie, nhw ddim yn safon. O'n i wedi colli i nhw 2 mlynedd cyn 2-0. I ffwrdd, i ffwrdd yn Bacw. Mae profiadau fi o Bacw ddim yn gret, so fi'n gobeithio fydd y boys yn cael profiadau well haf yma. Yn yr haf. Harrison, ar geicridd. O'r ôl benia gan Mackenzie Mike Wilde i fewn amdani, ond dan bwysa gan Chris Haigato. Dio hwnna allan am geigol. Chydig o sparta'r awr yn weddill. Ydych chi ryw synwyro Brais a chi'n gallu gofyn i Mr Bryn Malcolm Jones chwythu'r chwiban nhw yn y bysach. Bacare. Cyran! Arbediad campus gan Boye. Mi oedd hi. Ac rhaid i Cyran. Mae Cyran dweud, nes i gweld o'n gwyddi o fama i cael y peniad yma herwydd. Dwi'n meddwl oedd Wild am hwnna reit yn y gornel dydi, a mae'n bownsio reit o'i flaen o, felly mae'n gael llaw cry arni. Da iawn. Fel Schmeichel yn erbyn Rapid Vienna. Ia. 96. Teniad hyfryd, ond arbediad chwarae teg. I Boye, da ni di i feirniadu fo ddigon yn ystod y gêm, ond mi oedd hwnna yn arbediad da gyda fo. Mae Ffacws yn ei lawr. Gwrthdrawiad yn gafel yn ei ben, fel da chi'n gweld. Yndi, mae'n beth i digwydd fan nhw, efo'i benelin o'n ei ysgwydd oherwydd. Pan mae'n mynd i'r llawr, de, na ni weld o fan hyn, wan. Pan mae'n mynd i'r llawr, Marcus Jones, edrycha, mae'n mynd i'r llawr. Wel na, mae'n just cael ei... Mae ben o sy'n mynd i'r llawr, dyna pan mae'n wedi cael y bang, ond mae o... Di cipwysio ddim yn gret, anyway, pan ti'n ymroi i dacl pan ti'n mynd i'r llawr. Fydych chi'n rhoi breaks ar, fydych chi'n slofi lawr. Felly, mae di ymroi a mynd trwyddi, a mae wedi cael clec o'i ochr, wedyn mae wedi taro i ben i llawr. Ond dwi'n bod gennym ni amser, dewch ni weld rhai o'r goliau. Dyma chi gol gynta Mike Wilde wedi hanner awr ac yna 12 munud yn ddiweddarach. Chwip o beniad os oes a ffasiwn beth ac yna'r ergyd. Mae nhw special, mae nhw yn oherwydd, dim just clinical, ac yn benderfynol i gyrraedd yna gynta. Mae o isio di'r gair, isio bod yna gynta. So bod yna ardaloedd cywir, amseru i reidiadau, a wedyn yn benderfynol i gyrraedd y bel yna. Fydech chi ddeud bod y safon ar y croesiadau o'r safon uchal, a'r blat illa, wel, cyllad a ffordd i'r gynta. Joio gweld hwn gan Andy Morrison. Ti'n gallu gweld, maen nhw'n ennill rownder fel cwpan, 3-0, ond mae fe dal ar y chwaraewyr. Yn gosod safonau, cymon fi disgwyl hwn, fi moyn hwn. A dyna beth sy'n mynd i codi safon perfformiadau pob wythnos. A ni wedi gweld hynna, maen nhw wedi bod lot fwy gyson, fi gwybod nhw wedi cael lot o gefn cyfartal blwyddyn yma. Ond dros y flynyddoedd, pob blwyddyn maen nhw'n gwella, mae'r safon yn well. Os wena nesa, y gêm fyw yma hefo ni ar sgorio. Fydd yr ail hanner y tymor yn cychwyn a Hugh Griffiths wrth y lliw yn erbyn 20 glwb wrth y lliw yng Nghaernarfon. Gêm o'r ofal Caernarfon yn erbyn y Bala. Nos Wener nesa 5 munud i 8 ar S4C. Fydd hwnna'n gêm a hanner sy'n feddwl? Mi tad, gret o gêm edrych ymlaen i a gweld Hugh. Mae gyda bod trwydded sy'n angen hefyd a cofni Caernarfon gyrraedd Ewrop. Ond ar ôl y gêm na'n hyd yma, nes i weld chwaraewyr mawr Caernarfon dod yn ôl yn ffit. Ac o'n i'n meddwl, os wneud hein mynd ar ddigon bach o rediad a momentum, ella sy'n rhywbeth wedi bod yn gystadleuol i gael y trydydd safle yna. Fel arall, wrth gwrs, diwedd tymor, maen nhw ddwy gêm o Ewrop i hunan, ac nhw angen rhywun efo'r trwydded pro license, a da ni'n gwybod mae Hugh, efo hwnnw a llawn profiad, di cyrraedd Ewrop o blaen efo derwydd o'n cefn. Morris, Gael yn adlamu oddi ar
Danny Holmes, na drosedd ar Holmes yma, Siawns Jones. At Worsley. Graham yn dal I fynd, ond Callum Morris yn benderfynol Singdwl. At Bakari, mae Christy Farquharson yn ôl ar y cae. O, pas lac am unwaith. Anodweddiadol gan Bakari, a mŵn ar ei holi. Farquharson di o ddim gwaith. Ac yn canfod Chris Owens. Dwi'n meddwl yna lot mwy ddod gan Farquharson mae'n hefyd, mae o'n gyda fo bob dim, mae'n athletwr, mae'n gryf, mae'n gadar, mae'n darllen y gêm yn dda iawn, a mae'n cyflymdra fo. Mae'n mynd I newid ger am ddyn mawr mor sydyn. O'r basio yn y gyfle fan hyn! O, Bras! Wedi cael dim I wneud gydol y gêm. Ond yna dan bwysa arbediad campus gan Bras. A mi o'na gol gysur yn sicr yn fan yna I STM. A pêl dda gan Worsley, a pwysau ar y bêl yn berffaith. Mae fe wedi dangos troi dda sôn mlaen. A Josh Graham oedd o. Ond ta Mike Wilde, mae'n ras rhwng Wilde a Johannes Wilde. Lle mae'r golwr? A tas a Mike Wilde wedi cael gafel go iawn ar hwnna. O'na drydedd I Mike Wilde yn fanna. Pechod o. Oedd Benjamin Boyer ddim yn gwybod pa ddwrnod oedd hi'n y gwaith. Ond I modd oedd yn gwrdd talu ddod yn ôl I fewn i'r cae. Y fanna. Edrych ar y golwr. Dyna fe'n mynd. Mae Michael yn cyn o'r ras o wedyn chwarae teg I Hermon Johannes ddod ar draws. A dyma'r cyfle'r pen arall, Malcolm. Ia, ddim gret o gyfla, gret. Oedd eto, Gwenan yma, pwysau'r y bel y berffaith, ond ti sôn am golwr, de, fel Lewis Bras yn dod allan yn dewr yma, a ti'n meddwl, saith lechan lan yn barod tymor hyn yn rhyw cygraid, ond ail yn unig I Ramsey, dwi'n meddwl, ia, o Gynarfon. Ia. Gormod ar hwnna gan Curran. Dwi'n sieidio gol. A dwi'n gwybod, mae gen yr amddiffynwyr Cei Connah ac y golwr, de. Mae gen nhw'r un meddylfryd ag Andy Morrison. Mae'n casau ildio golia. Dyna be maen nhw'n adeiladu llwyddiant o. Amddiffyn yn gadarn, yn gry. Mond ildio 17 o goliau tymor hyn. Llian y gyngraid. Gwybod na gêm gwpan a ffeinal di hon, ond mae'n neu chdi adeiladu ar rhywbeth sefydlog dydi yn y cefn. Dyfarnwr mae'n galw y capten draw I gael gair achos mae Rutherford wedi gweld y cerdyn melyn yn do. Na chi dyfarnu da, ynddo? Dyfarnu da, galw'r y capten... Ti'n gwybod, be na dweud ydy un peth, de? Mae droed o yna, fe studs o'n dangos, yndi. Lwcus na, mae'n studs rhyw rwbwr sydd ar y ceia plastig yma. Ond na dal I ddeud, mae droed ei fyny yn dangos I studs, ti'n mynd cael wneud hynny. Tas fo ddeud, dwi'n gwybod, mae'n gwestiwn oesol tydi. Tas fo ddim wedi cael y cerdyn melyn. Fysa wedi cael cerdyn melyn. Felly pam diolch yn cael yr ail cerdyn melyn? Na, ti'n iawn. Symbyn arall. Credu bod Bryn Mark drws sy'n hwyr o, so mae fe'n gêm derfynol, y ffaith bod nhw wedi dod yn cymryd yna. O, dyma ni, mae o'n cael yr ail cerdyn melyn yndi. A'r un ydi o. Na, Marcus Jones y tro hwn. Dwi'n gymryd yma, dydi? Nei. Sy'n angen I ddweud gwir, Bakari. Ti'n meddwl beth mae Bakari yn neud y dda, fyna di cuddiad y bel I. Mae'n jyst cuddiad y bel, mae'n gwybod iawn beth nhw'n cyrraedd I. A mae rhaid I Marcus Jones wneud rhywbeth fel yna. Ti'n mynd cael wneud hynna, ti'n mynd gymryd trwy'r dyn. Llai na 10 munud. Cadw penna, boys. Ia, dyna di peth de. Llai na 10 munud a peidio gadael I bethau fynd yn fler a bod ni'n cofio rownd derfynol am y rheswm am hynwyr. O'n Bakari. Di codi. Ydych dim gwaith. Yna I Mike Wilde fydd y targed. Mae George Horan I fynd, mae Curran yna hefyd. Mae Wilde rwan yn mynd ar irediad. Pennia dros y traws gan Curran oedd o. Greu Curran. Sy'n edrych yn effro iawn ystod ymlaen fel eilydd. Do, mae ar I ffordd lawr. Dyna di broblem o fan hyn. Dych chi, mae wedi mynd I fewn i'r postyn pethau, ond mae wedi neidio a dim di asesu'n iawn, felly mae ar y ffordd lawr a prin neu di sgorio pan ti yn y sefyllfa yna. Sam Cawley. Ydy hwn, mae'r bwrdd electronig wedi drwsio.
Marcus Jones sydd yn gadael y cae a tybad ydy'r cerdyn melyn na. Wedi bod yn gyfrifol. Fo gafodd y cyfleoedd gorau yn yr hanner cyntaf cyn chwaraewr y Bari, Marcus Jones. Ia. Os ydy cymryd yr un gyntaf yna pan ath e trwyddo, wedi reit trwy canol am ddiffyn. Pwy oer gyda'r gêm yma, achos bod hwnna wedi rhoi nhw un lan a gêm hollol wahanol wedyn. Ti wedi bod mewn gemau iawn, lle ti'n cael siar o'r gêm. Rhaid ti gyfyd mantais o siar y gêm. A nwtha, ti'n bod underdogs mawr a cael cyfla mor gynnar yn y gêm, a mae'n dragio i heibio'r postyn. Wel, mae gêm Priestley Ferguson ar ben John Disney. Ddaw ymlaen am yr, wel, 8-9 munud sydd yn weddill. Mae'n bynnag Mr Bryn Malcolm Jones yn ychwanegu wrach fydd o'n yn gymodlon Gwenan ac yn peidio ychwanegu unrhyw amser ar y diwedd. Gawn ni weld. Singdwl at Bacari, gormod ar hwnnw. Ond yn ôl at y pwynt oeddech chi'n ei wneud ynglyn â'r dyfarnwr Gwenan, hynny di yn synhwyro, fel oeddech chi'n deud, mae'r gêm drosodd, nawn ni drio cadw 1 ar 10 ar y ddau ochr. Ia, fi'n credu jyst profiad fyw yna fwy na unrhyw beth, ond mae'n dangos pan bod e newydd cael ei trwyddo i dyfarnu gemau ar lefel uchaf gyda FIFA blwyddyn nesaf, ond mae'n neis mewn ffordd ydy, ond yn amlwg os bod y gêm ddim yn mynd yn rhy heillyg, achos gwelwn ni gyda'r tackle yna gyda Jones, oedd hwnna'n un wael iawn. Mackenzie, Disney ni chanol i efo Mackenzie, mi oedd Mackenzie fewn ar... mi oedd Curran yna, mi oedd Morris yna. Do, Mackenzie wedi bod yn lwcus mwy nag unwaith yn dod i fewn yn hwyr. Ac mae Michael Wilde yn just gofyn y cwestiwn efo, beth ti'n neud? I be ti'n neud yna rwan? Some pwynt i ddweud gwir. Dwi'n just meddwl i fi bach wan de. Efo Connah, di curo'i tlws cynta o'r tymor. Na ni weld y hong yn tardacol. Ia, mewn un drwg. Ar ôl bod mor agos tymor dwytha, ffeinal Cwpan Cymru, ffeinal Iron Brw fan yn yr Alban, ail yn y uwch gyngrair, a gorffen efo un byd i gael y tlws gyntaf tymor un, de. Maen nhw 4 pwynt tol i'r Seintiau Newydd yn yr uwch gyngrair, a ydyn nhw i gondau sbwylio y parti. Achos oherwydd maen nhw eisiau chwarae nhw 2 waith. Dwi'n meddwl, efo'r garfan sy'n gan Andy Morrison, fydd o'n ffansi i gyfleon, dwi'n siŵr. A gyda dod o pobl fel Curran mewn hefyd, mae hwnna'n cryfhau nhw eto os maen nhw'n cael unrhyw anafiadau, maen nhw ddim really yn colli lot o strwythau achos bod nhw'n chwaraewyr digon dda i camu mewn. Fydd hwn yn rhoi hyder mawr iddyn nhw, fi'n credu. Momentum neu. Ie, hwb mawr iddyn nhw. Oswch chi George Horan yn cael cerdyn melyn yn y fyna. Rwy'n unig un o Gei Connah sydd wedi gweld y cerdyn melyn. Mae yna 6 o chwaraewyr STM Sports wedi mynd i lyfr Mr Bryn Malcolm Jones. Mae strwythur y gwpan yma yn cael ei ehangu i fi bach tymor nesaf, dydy. Mae yna fwy o gyngreiriau'n dod i fewn i'r gwpan, dim jyst y gwpan y gyngraid, i'r 12 disglair a rhyw grŵp o'r eraill. Mae yna rhyw 42 tîm yn dod i fewn i'r gwpan yma tymor nesaf, dwi'n siŵr. STM yn dal i fynd amdani chwarae teg nhw. A Mŵn. So wobr i'r enillwyr, wel 10,000 o bunnoedd. Mae yna 2,000 i'r collwyr. A fynd trwad. Y peth mwyaf i fi ydy cael chwarae yn Cwpan Her yr Alban, ti'n mo? Mae hwnna'n newid yn tydi, achos tydi'r tîm sy'n gorffen yn ail yn uwch gyngrair Cymru bellach ddim yn mynd yn achdyn. Y pencampwyr a'r tîm sydd yn ennill yr gystadleuaeth yma. Cyffyrddiad da. Cyffyrddiad hyfryd iawn yn y fan yna gan Sam Cawley. A ti'n sôn am arian, fi'n gwybod bod maen nhw moyn ennill bod Nana Ba moyn yn amlwg pan ti'n dod i rown terfyn ond chi moyn ennill y gêm. Ond mae'r ffaith bod chi'n cael bach o arian, no dim bach, mae 3,000 o bunnoedd yn lot fawr i clwb, ni wedi i clwb fel nhw. So mae hwnna'n rhoi bach o gysur yn nhw nawr yn mynd gatre heno, yn gwybod bod nhw wedi profi hynna a ddangos yn dda ar y safon yma, ond hefyd bod gyda nhw rhywbeth yn y poced i fynd gatre i gobeithio helpu nhw cryfhau at y dyfodol. Disney. Curran a ras wedi gweld y bas boie. Mae wedi mynd ben efo Ricardo Mackenzie. Mae Mackenzie lawr yn y cwrt Cosby. Ond yma
Josh Graham. Graham a Moon yn ceisio creu irediad. A Moon, bron a gwirau lwybr Sam Goli oedd yna. Bron i hwnna fod yn gyffyrddiad gorau dwi'n rhoi i weld. Mae'n neud o'r bwrpas. Mae'n jyst gath gadael i redag dros i droi de fan hyn. Jyst i cael y cyffyrddiad llia arni a cymryd y pwysau oddi wrthi. Ond mae'n jyst methu. A lwcus dwi'n gael hynny, llawn dychymig. Ond ni'n gwylio symudiad fe hefyd pan oedd Graham yn redeg lan yr asgell gyda'r pil. Mae fe yn gwneud symudiadau arbennig o dda. Mae ci chwaraewyr fe ddim weithiau ar yr un lefel ac yn deall y symudiadau. Mae'n gwneud e cwbl o weithiau yn ystod y gêm. Ond yn anffodus ddim wedi cael y service yna. Mae fe'n chwaraewr dda iawn sydd gyda dyfodol disgwyl. Fi'n siŵr os bod e'n moyn ars gyda STM fydd, ond fi'n siŵr fydd lot o clybiau uwchgwn ar Cymru wedi cael wedi cael ei plesio gan gweld e heddiw, yn gobeithio falle bod y cyfle yn wedig falle'r Bari Met Caerdydd sy'n lawr fan'na. Cyran! Mae'n disgyn i Bakari, mae'n ei Wild! Arbediad gwych! Gan boi ei rwystro hat-trick i Mike Wild. Bakari, os a gyfle yna unwaith eto Bakari yn creu lle efo croesiad. Mae'n cael ei croesiad i fewn. A Wild ar y postyn gosa. Wannol am arbediad gan boi ei. Wel, oeddech chdi meddwl mae o i lofnod o ar hon. O'n i'n meddwl fos a di dilyn yr ergi cyntaf mewn gan Cyrryn, ond na. Mae'n dod i Bakari, ond yn y diwedd mae'n dod iddo fo. A mae'n meddwl, oce, mae yna, troedd chwith, neisio bod fi'n taro'r gol. Ond yn lwcus i'r golwr, mae'n taro i droed o a mynd i ffwrdd. Tro beth, mae wedi bod cwestiynau dros boi a falle fe yn yr awyr, mae wedi bod bach yn ansicr. Ond mae fe wedi gwneud arbediadau wych. Munud i fynd, ser yn y gêm, Malcolm? Wel, yr hyn un de. 2 gol iddo fo heddiw, 2 beniad special. Iddo byth anghofio. Dio byth anghofio ffeinals anyway, ond pan ti'n mynd i sgorio fel hyn, clinical, digyfaddawd, cywirdeb a pwrpasol. Cyma hwnna! Diolch yn fawr. A be ddwedodd chi cyn y gêm? Ia, oedd o isio y botel champagne. A mae wedi cael ei. Chwarae teg, ser yn y gêm, Michael Wild. Johannes. Dyma Frick. Y Belgiad. At Haigato. Chris Haigato. Dyna Mackenzie, a dyna'r chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Bryn Macon-Jones. A mi o pwer y tîm o uwch gyngrau'r Cymru yn ormod i'r tîm o gyngrau'r De Cymru JD. Mike Wild seren y gêm i 2 gol o cyn yr egwyl. Wedi hanner awr ac yna wedi 42 o funudau. Peniad yn aill a'r llall yn curo. Benjamin Boye yn y gol ac yna'r drydedd gol. Clasur o foli. Y munud cynta, yr ail hanner gan Jamie Insel. Ni enillodd Connah cwpan y gyngrair yn ôl yn 1996. Mae hen benna fel Danny Harrison, Danny Holmes a Mike Wild wedi ennill y gwpan. Y sgôr terfynol yma yn rownd derfynol, cwpan y gyngrair, cwpan Nathaniel MG, Connah Tair, STM Sports Team, lawr ni at Nicky John. Andy, huge congratulations, professional performance. You must be so proud of your players. Yeah, brilliant. You know, it's a cup final. It's never going to be easy. They started really well, you know, and but we were always in control, and then some really clever set plays, you know, just changed the direction of the game. We were very bright, we were very clever, and, you know, in the end, I mean, it could have been a lot more, but great credit to them. I can't believe the effort and commitment from them boys. Incredible. 3 quality goals as well that perhaps reflected the difference in standard between both sides. Yeah, listen, there's some very good players there. Some very good players, you know, but our set plays are exceptional. Statistically, we're the best in European football. So there's a little stat for you, okay? So we're always going to change the game with something like that. And then we bossed the game, and it could have been a few more, but any more would have been unfair on them because I thought they were magnificent, absolutely magnificent. Yeah, as you say, they continue to work hard, even at 3-0, worked hard and put on a good display of themselves. They did, and we're very proud, you know, to come to the final. Some really tough kids in there, you know, from
they've all stuck together for many years, and you could see that togetherness. They didn't fold at the end, they're still running, so yeah, tremendous, but it's a great night for us. It's another trophy. Okay, so you've won the Welsh Cup, you've won the League Cup. Can you kick on with this now and challenge TNS for the league? Got to keep going. One game. We've got Barry next week. The biggest game of our lives, and that's it. Diolch, Andy. Enjoy. Thank you. Boys, dod ddim eisiau A bant a fe, Mr Morrison yn ddyn hapus dros ben, fel i chwaraewyr, fel y cefnogwyr ar Academy sydd yma hefyd. Cwpan i Connah. Dyn nhw'n wedi cael lot o rheini ar draws y blynyddoedd. Mae'n ddwrnod mawr i'r clwb yma sy'n herio tua'r brig yn uwch Cyngor Cymru. Diolch yn ôl ato ni, wedi'r egoel i ymuno yn y dathliadau fan hyn. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. So excited! Oh, me too! In Tuesday's Euro Millions, there are 20 UK millionaires guaranteed. We'll have to rename it. Oh, yeah. The usual, ma'am. That'd be lovely, sir. And there's a super jackpot of £105 million this Friday. That's dream come true money. Euro Millions from the National Lottery. When did the word free stop meaning free? Buy one, get one free? Pay extra for free P&P? It's so confusing. Can 2020 be the year we start to see things more clearly? The year we start expecting free to really mean free. Introducing Confused.com rewards. Choose one free with your car or home insurance. It's here! Benson's January payday sale is now on. Grab the Airstream Memory 3000 2-drawer double divan, now just $599. Or the Hip Hop double bed frame, now only $199. Plus, with 3 for 2 on bedroom furniture, free delivery and interest-free credit available, now's the time to start sleeping well. The January payday sale ends Tuesday at Benson's. If the original Whopper and the new plant-based Whopper taste so similar, why did they bother? Ah, I see. The new Rebel Whopper, only at Burger King. What a day. Up at the crack of noon for lunch, then relaxing by the pool for an hour or 4. Now you're ready for that taste of the Caribbean at this beautiful hotel in Berkshire. Warner Leisure Hotels. Feel like you've had a proper break. Discover our new hotel, Studley Castle in Warwickshire. Wellman, the UK's #1 vitamins for men from Vitabiotics. Mae'r llwyfan yn llawn o adloniant. Noson lawen, Llanelli. Heno ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Rownd derfynol gynta'r tymor ac o'r hanner cynta i'r chwiban ola. Un tîm oedd yn rheoli, Connah yn taro tair, 2 Mike Wild, Jamie Insel ar drydedd yn foli felys dros ben. Ac Andy Morrison a nan y ba o STM Sports yn cyfleidio ar y diwedd. Connah tair, STM Sports dim.
y sgôr terfynol fan hyn ar Barclaetham. Mae yna gwpan i'w godi. Ni bod yn sôn trwy'r pnawn bod ni yma i weld pwy fydd yn codi cwpan cynta'r tymor yn domestig fan hyn yng Nghymru. A Connah fydd yn gwneud hynny. Ond STM Sports yn gyntaf mynd draw i gael eu medalau nhw. A dyma'r tlws sy'n disgwyl yr enillwyr. Tîm dyfarnu mynd fyny gyntaf. Bryn Malcolm Jones arfer nhw. Wedyn STM Sports. Owen Tyler Jones y Gwennan Harris gyda fi. Jyst gair bach am STM. Ail dymod y lynol nawr. Ro'n ni Cambria yn y clydach yn cyrraedd y rownd derfynol tymor diwetha. Met yn ennill y ddwy gol i ddim weddol gyfforddus. Mae'n amlwg, mae na her yna o'r cyngreiriau i, so falle bod nhw ddim wedi cyrraedd y cam le maen nhw'n gallu ennill cystadlaethau fel hyn, ond chi'n mwynhau gweld nhw yn cystadlu yn y cwpanau yma? Da ni am mwynhau hynna, mae'n dangos cryfder, ac y ddau glwb yn y ddau dymor dwytha wedi cyrraedd y rownd derfynol yn curo clybiau yn yr uwch gyngrair. Dyn nhw wedi cael ffordd hawdd i gyrraedd y rownd derfynol. Ac efallai bod o'n neges i glybiau yn uwch gyngrair Cymru, efallai i gymryd un fwy o ddifri o'r dechrau un, oherwydd mae'r wobr yna, nid jyst i ennill y gystadleuaeth, ennill cwpan, ond hefyd i gyrraedd y dlws fawr, dwi'n hoffi enw'r dlws ar y degau dylanwyr, Tunnocks, Wafer, Whisky, Iron Brew Cup. Hwna di. Ond mae'n rhywbeth ychwanegol i'r gystadleuaeth yma, felly llongyfarchiadau iddyn nhw ar eu rhediad, jyst ddim cweit digon da heddiw. Swyddogion, y dyfarnwyr, y tîm, un o'ch cyfeillwyr chi fyna, wrth gwrs, Gwennan. Ie, mae'n un rili dda, actually, Cheryl Foster. Gan ystyried bod hi oedd un, pan oedd hi'n chwarae, oedd yn rhoi lot o stick i'r dyfarnwyr. Oedd hi? Oedd. Pawb oedd hi yn un yn sicr, ond na, mae wedi bod yn adeiladu a tyfu ffordd i lan. Mae'n o'r gyrraeon ymwneud ar y cae, mae'n lot o barch iddi pan mae'n dyfarnu hefyd. STM yn cael eu medalau nhw. Maen nhw lawr yn y de. Mae'n dipyn o stori o ran STM. Pan chi'n ystyried, dyle maen nhw wedi dod 2007 ffurfio. Maen nhw dyfynu o'r cyngreiriau. Mae grŵp ti bod gyda'i gilydd. Mae'r un oedd yma o'r gêm gyntaf hefyd. Felly, fi'n gwybod bod nhw wedi colli. Yn cheb swnio'n nawddogled, ond mae'n ddwrnod gret iddyn nhw. Ydy, profiad dda. A fi'n credu hefyd, maen nhw wedi dangos safon dda yn y holl ymgyrch. Y ffaith bod nhw wedi curo Drenewydd Aberystwyth ar y ffordd. Fel wedwch chi, mae'n dangos bod y gap yn culhau. Fi'n credu bod ni fod yn onest, mae'n y gap yn yr uwch gyngor nag oes fath o St Newydd, Connah, tîmoedd sy'n broffesiynol i tîmoedd ar y gwaelod, ond mae'r tîmoedd yn y gyngrair de a'r gogledd rili yn culhau'r gap yna, ond yn fwy na unrhyw beth fi'n credu i ring na, maen nhw wedi gwneud y clwb ar bythodyn yn balch, a maen nhw cedyd i ffwrdd o fan hyn gyda 3,000 hefyd, mae'n rhaid cofio hwnna, mae hwnna'n mynd i helpu nhw i gryfhau a gobeithio i helpu a hybu ymgyrch nhw i trio cael y dyrchafiad mewn i'r uwch gyngrair. Dyna'r uchelgais. Mae'n siŵr wrth i ni weld y capten balch yn arwen i dîm. Maen nhw'n camu i fyny'r grisiau a nhw'n ni gamu yn ôl i'r pwynt sylwebu. Neith Bryn Thomas arwen chi trwy'r seremoni a Jamie yn sôl yn barod i dderbyn i fedal tybeth. Draw to chi, Bryn. Diolch Dylan. Ond y tymor dwytha, mi gyrhaeddodd Connah ffinal cwpan Iron Brew. Mi gyrhaeddodd nhw ffinal cwpan Cymru. Mi gyrhaeddodd nhw rownd gyn-derfynol y gystadleuaeth yma. A nillan nhw yr un ohonyn nhw. Ond nhw sydd yn mynd i godi tlws Nathaniel MG. Mi fydden nhw'n derbyn siec am 10,000 o bunnoedd. Mi fydden nhw hefyd yn cael mynd i fewn i gwpan her yr Alban. A dyma nhw yn derbyn i medala. Mike Wild i 2 gol o 2 beniad. Campus yn yr hanner cyntaf. Chwip o ergyd gan Jamie Insel yn yr ail hanner. Tair i ddim buddigoliaeth gyffyrddus. Chris Owens, Samron Singh Dŵl, Craig Curran yn ennill medal yn ei ymddangosiad cyntaf i dîm Andy Morrison. A mi fydd yr Albanwr Andy Morrison wrth i fod yn ennill tlws cynta'r tymor hwn. Oes na fwy o dlysa i fod. Maen nhw'n herio y Seintia Newydd ar frig uwch gyngrair Cymru. Maen nhw dal yng Nghwpan Cymru. Mae'r treble yn bosib. James Owen yn barod hefo'r champagne. A mae George Horan yn disgwyl i dderbyn y tlws. Kieran O'Connor, llywydd y gymdeithas bêl-droed sydd yna. Ac un o gynrychiolwyr, y noddwyr Nathaniel MG fydd yn cyflwyno y gwpan i George Horan. A Connah
ydy enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2020. Diolch yn fawr, Bryn. Dyna lle i fod, nag fe ar y balcony yn codi cwpanau'n derbyn medalau. Nes i'n profi hyn, wel, ysgol gynradd falle, Celtiaid, ysgol Gymraeg Aberystwyth, tipyn o gwpanau ar egni. Mae'n mor braf gweld, God, o'n i'n gweud ar y dachnau, bach i'n blentyn, chi'n cicio pêl, unrhyw lefel, chi'n mynd breuddwydio am, dwi'n yn gwybod, cyrraedd gemael gyfle ar Bownan Uchelgais, chi'n breuddwydio am ennill rownd derfynol. Mae'n wych i Connah. Yndi, mi fydden wrth i bodda, a maen nhw'n heiddi'r dathlu. A beth sy'n neis ydy faint ma'n i olygu gweld y gwen ar ei gwyneba. Pan ydych chi'n blentyn bach, da chi eisiau codi'r gwpan. Pan ydych chi'n oedolyn, da chi eisiau codi'r gwpan, ond mae yna rhyw lais yn cefn eich meddwl am y noson sydd i ddod hefyd. A medru dathlu efo'ch cyd chwaraewyr. Y boes da chi'n ymarfer efo dydd ar ôl dydd yn aml. Da chi'n cael pnawn anodd ambell i ddisadwn, ond mae gyd wertho i gael diwrnodau fel heddiw. Fi siw fydd y noson dda yn wedig i rein hefyd, achos y ffaith bod nhw wedi colli a bod mor agos yn y gorffennol. Maen nhw wedi bod colli hwn, wel, yn y rownd cynterfynol yn 4 blwyddyn yn lynol. 4 tymor diwetha, do. Pob un o gol i ddim hefyd. Ie, colli yn y Cwpan Cymru llynedd. So, o'n i'n gweud, oedd Malcolm yn dweud yn y sylwebaeth, pa mor bwysig yw just cael y fuddugoliaeth yna, cael y cwpan yna o dan y belt mewn ffordd. A fydd hwnna'n siŵr yn hwbu nhw mewn i gweddill y tymor wedyn. Pan mae'n allan o'r gemau'r gyfle, nath Andy Morris yn rhoi cusan enfawr i gweddill. So, fi dal aros i fe dod draw. Fi barod o'n... Newn ni aros ochr ma, Cai. Dwi'n credu. Ond o ran y cwpanau yna, y pwynt am yna, mae Andy Morris yn boi mor gystadleuol. Pedwerydd tro nhw'n gyrraedd rownd derfynol, lle o'n nhw wedi ennill Cwpan Cymru, o'n nhw'n colli Cwpan Cymru, colli Cwpan Her yr Alban. Mae hwnna wedi brifo fe, mae'n rhaid. Yndi, mae bob golled yn ei brifo fo. Ond be maen nhw wedi gwneud tymor yma yn fwy na o blaen ydy, maen nhw bob amser yn mynd i fod yn anodd i'w curo, ond maen nhw wedi symud hynna i lefel wahanol. A bron a bod, mae hynna'n mynd i effeithio nhw'n diwedd y tymor yn y gyngrair. Mi fydd gan nhw gormod o gemau cyfartal, dwi'n meddwl, a dyna pam fydden ni yn y marn i yn gweld y Seintiau Newydd yn ennill y gyngrair, ond mewn cwpan, os da chi mor anodd i'w curo a hynna, da chi bron yn droi'n dim llwyddiannus yn y gyngrair, ond tîm cwpan llwyddiannus iawn. Ac mae gen nhw gêm gartre yn yr 8 ola yng Nghwpan Cymru. Mi fydden nhw'n gobeithio wedyn mynd i fan i'r 4 ola, fydden nhw'n anodd i stopio yn y gwpan. Mae Andy Morrison di adeiladu tipyn o dîm ers cyrraedd na. Mae'n 4 blynedd, chydig dros 4 blynedd, Tachwedd. 2016, sy'n cofio'n iawn. Fi'n gweud yn albraidd yn artig yn y lawr yn y gweilodion ar y pryd. Neu 2015, Tachwedd 2015 oedd hi. Ond ni'n aros i weld y dathliadau yma. Sa'n gwybod beth mae'n aros am, mae champagne di gyrraedd, aros am caniatad gan Andy Morrison. Mae'n siŵr bod tacteged o fe nawr, am sut maen nhw'n mynd i arllwys y champagne dros y lle. Ond dim pawb sy'n aros, mae Danny Holmes di bod mor blaen yn ennill cwpanau efo Mike Wilde, ddim hat-trick heno. Gath e hat-trick yn 2006 a'r Seintiau Newydd yn ennill y cwpan o 4 i ddim. Aros am Jamie Insol o'n nhw, sydd gyda'r cwpan. A dyma ni o bydded i'r dathliadau barhau. Connah yn omadiad sy'n codi cwpan Nathaniel MG 2020. Cwpan cyntaf tymor yn ddymestig fan hyn. Y pobl yn holi nawr sut fydd hwn yn effeithio gweddill y tymor. Chi dal yn meddwl mae'r yn amlwg seintiau'r ffefrynnau, ond dim coet digon falle i basio nhw'n y gyngrair. Pwy o wyr? Os maen nhw'n medru mynd ar gemau cyfartal i fuddugoliaethau, yn amlwcus, gollon nhw'n erbyn nhw'n ddiweddar yn y fe 2 gol 1, ond nhw'n amlwcus iawn yn y gemau. Ond fel eto, dyna mae'r seintiau'n gwneud. Dyna maen nhw'n neud, maen nhw ar y nosweithiau, yn y gemau mawr, maen nhw'n ffeindio ffordd. A mae Connah di just ffeindio'n anodd cael y bwlch yna yn y gema. Welson ni o gwmpas yr adeg yma tymor dwytha gem yn Connah, efallai nhw oedd y ffefrynnau Seintiau Newydd yn ffeindio ffordd. A wedyn, does na ddim stop arnyn nhw. Ond fydden nhw'n poeni'n ormodol am y gyngrair heno. Dathlu, mwynhau, ac maen nhw'n heiddi. Credu bod nhw dod o chwaraewyr fel Cyrra mewn, maen nhw wedi rili cryfhau yn dda hefyd, a fydd hwnna'n helpu nhw, achos os bod nhw yn cael unrhyw anafiadau, bydden nhw chwaraewyr dda i camu mewn. Hyfryd, cwpan y gyngred, dyma gyngred sydd ar ei meddyliau nhw. Dewch i ni gael fwy o ymateb, yn i draw at Nicky. Well, Mike, congratulations. First trophy of the season in the bag. Yeah, it's always good to get a trophy under our belt. And again, it just shows with all the hard work that's been put in over
well, not just this year, but last year, the year before as well, and we consistently make finals, and it's just great to get a victory in a final and get another cup. This is one that you've won a couple of times before as well with TNS. How does it feel this time doing it with Connah's Key? Like I keep saying, this is a different experience, to do it from part-time ex-bestman myself. It's unbelievable. You have to work twice as hard, but the rewards is twice as rewarding. Yeah, a couple of goals for yourself as well. Did you hope to get a hat-trick? And what about the quality of those passes coming in as well, fair play? Listen, when you get good delivery in, I'll always try my best to put myself on the end of it. Yeah, I probably should have got 3. But football's like that sometimes and you just got to take it. I want to bring this man in. I mean, Jamie, that goal from you killed the game off then 30 seconds into the second half. Yeah, I think I get quite a lot of stick in the change room. I think the 14 goals I've scored this year has come from about 4 yards out, Waldie, and robbed some of the main man's goal. But yeah, I think the main thing is winning trophies, winning games. As long as I'm happy, I'm happy to continue doing what I'm doing as well. And what can this result do and this achievement do for the rest of your season? I think it kicks on. I think as much as we enjoy today, we'll have a night out tonight. I think the hard work starts again Monday. We're quite a close-knit lads. And we want to win more. We've done as much as we can. I've just got to say, you made that goal look easy, but I bet it was anything but. I get quite. People know me. I get quite shy. I don't believe that for a second. Listen, Mike, you are the man of the match, and there is champagne here for you somewhere. Well, we've had it. Here we go. Llongyfarchiadau mawr, Seren again. Congratulations. Thanks very much. Cheers. Llongyfarchiadau mawr I Mike Wilds ac I Gay Connah. Dwi'n siŵr os yw champagne fel gwyn dan, gwella wrth fynd yn hyn, fi'n cymryd bod e. Gan fod Nicky'n sôn fyna am drydydd gol Jamie yn sôn. Mae werth gweld hon unwaith eto. Gwennan ar dechnau gan fod ni, oedd yn plesio fwy na dim byd. Ie, mae hwnna'n gol. A mae'n sgil a techneg mor anodd I gwblhau. A mae Insol yn gwneud fe edrych mor hawdd. Y ffaith mae fe newid troed e, troi'r corff ac amseru'r y folio yna hefyd ar yr un amser, pan mae'n dod dros pennau. Mae hwnna'n techneg mor anodd. Fi'n methu esbonio pa mor galed yw e, ond mae wedi gwneud edrych yn hawdd. Weithiau pan da chi ar y cae a da chi'n cael y cysylltiad perffaith efo'r bêl, mae o just yn deimlad special, a dyna mae wedi gael efo. So, mae wedi gallu hitio hon dim gwell. A nath hon dorri Connah STM reit ar ddechrau'r ail hanner. Y cyfuniad rhwng y ddau ymysodwr yn dda. Un bêl I fyny i'r Cwrt Cosby a wedyn Mike Wild. Oedd yn beniad gorau yn y byd, jyst cadw i'n fyw. A wedyn Insel, drwy symud cyfeiriad yn sydyn iawn am ergyd, ac ergyd oedd yn heiddiannol o cael ei weld mewn rwnd derfynol. Da chi'n gael fwy o ymateb, o'n I syth nôl at Nicky John eto. James, llongyfarchiadau anferthol, be mae hyn yn ei olygu? Diolch yn fawr. Sgol mae'n meddwl lot iddyn ni, curo cwpan, da chi'n mynd... Pobl sy'n chwarae ffwtsbol, dyn nhw ddim yn mynd I ffeinals lot, a pam da chi yn mynd I ffeinal, da chi'n gorau wneud y gorau yno fo. Da ni wedi bod I 4 a di curo 2, so mae'n meddwl lot iddyn ni gyd. Ie, dy ail tlws di hefo'r clwb yma hefyd. Ond beth am STM, achos gweithio'r ffaith bod nhw ar ei holi o 2 gol I ddim, nath nhw dal gweithio'n andros o galed, a ddim wneud yn hawdd I chi? Do, siwr, nath nhw ddechrau dda hefyd, dychryn ni, really, ffordd nath nhw ddechrau, ond nath ni sgorio goliad a amser da, a mynd ymlaen yn ail hanner a sgorio mor fuan, dwi'n meddwl nath yna setlo pob lawr, ond ti'n gael credit I nhw, nath nhw cadw ymlaen mynd reit i'r diwedd, a dwi'n meddwl nath nhw wneud yna yn season nhw. Faint o ddylanwad fydd y canlyniad yma rwan yn gallu cael ar weddill eich tymor chi? Da ni'n gorau pwysio ymlaen o'n gennym ni bariws nesaf, so dwi'n meddwl nhw'n celebrate a heno a dyn symud ymlaen i chi na dim oath yn training. Ac wrth gwrs be mae'n neud hefyd ydy rhoi cynnig I chi yn cwpan her yr Alban blwyddyn nesaf eto? Ie, eto, sy'n ni'n gael trefeil yn bell eto, ond na, un oedd yn isio, nath ni siarad cyn y tymor dechrau, oedd yn isio curo cwpan a isio cael Europe, so un di wneud, un I fynd. Wel, gwranda, dos I fwynhau'r dathlu a llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Fi'n credu bod y dathlu I dechrau yn barod o ran Cey Connah. A'r gŵr yma'n dal I grwydro'r cae, Andy Morrison. Mae fe mor benderfynol. Dewch chi'n edrych ar rai o goliau eraill yn y gêm. Mike Wild yn cael 2. A rwy'n deimlad pan ddath Cey Connah, am hwnni, bod I ddyddiau gorau fe tu ôl o fe wedi gadw y seintiau newydd. Mae fe dal I fynd. Dal I fynd, dal I sgorio. Dwi eisiau gyfrinach o. Sgan fo'm gwallt gwyn ar ei ben, a mae'n hyn a fi. Ond mae'r croesiad yma gan Bacari yn un sy'n mor anodd I stopio. Oedden ni sôn hanner amser, ydy'r gol geidwad yn gallu cymryd rhyw safle gwell I ddod oddi ar ei linell, ond mae'n mor anodd. Mae yna gymaint o gyflymder ar y croesiad.
A mae hwn just yn gwybod y fan ar lle. Mae o'n synhwyro lle mae'r bel yn mynd i syrthio yn y cwrt Gosbi. Sgawsio mewn coch yn hapus heddi. Lot o'n nhw mewn coch yn hapus heddi. Dwi'n credu, ond am o'n i, mae wedi chwilio dim yn rheolwr perffaith, ond mae Andy Morrison yn gwerthfawrogi rhywun fel Mike Wilde, gwedan. Ydy, ond mae wedi chwarae gryfder fe a creu tîm o gwmpas cryfder fe hefyd. So mae nhw yn chwarae, fi gwybod heddiw, wnaethon ni gweld nhw pasio'r bel o gwmpas, ond nhw yn direct yn aml iawn, ond mae hwnna yn chwarae gryfder i rhywun fel fe. A pan mae gen ti rhywun o'r safon yna sy'n gwybod ble mae'r rwyd, mae rhaid chi wneud siŵr bod y person yna'n teimlo bod nhw yw un o'r ffefrynnau, achos mae fe'n gallu gwneud beth nath e heddiw mor hawdd. Ie, maen nhw'n gwerthfawrogi. Mike Wilde, dim am heiaeth yma. Ni'n sôn llawer am Connah. Beth am STM Sports? Mae'n bod yn dipyn o daith, ond mae wedi bod yn pnawn anodd. Mae'r rheolwr nhw gyda Nicky. None of our commiserations. You can't be too disappointed though. What a display your boys put on this evening. Yeah, I mean, they worked really hard. It's just disappointed that we didn't take opportunities, you know, and, you know, when you play a quality side like Nomads, you know, it showed today, you know, we tried our best, we fought to the end, but their quality outshone it, you know, and they were fantastic in fairness, so credit and congratulations to them. Were you unlucky not to take the lead very early on? Yeah, I mean, we had two really good chances. I think if we score one of those chances, the game changes, and, you know, and I think we'll be probably in a tendency to counter-attack and hopefully score more, but it wasn't to be. The fairy tale doesn't always end as sweet as we hope, so yeah. But overall, what a fantastic achievement, you know, to make the final in the first year that you've actually competed in this competition as well. Yes, you know, the journey's been amazing, you know, from the first game when we were 2-0 down against Pontypridd, and then to come here, you know, we were treated like superstars today, you know, with all the fans and, you know, players getting photos taken, and in the changing rooms, just like lovely photos of the players. You know, we really enjoyed it, you know, and it's something that, you know, we'll enjoy and remember for the rest of our football career. So, yeah, I'm really happy with that. Yeah. And does today's experience inspire you to take the club even further? Yeah, definitely. You know, I mean, when you get a taste of something as good as this, you want more of it, you know. So we're going to go back in the training ground. You know, we're going to work hard. We're going to reassess it. We're going to watch the game, look at our faults and the things that we did really well in, you know, and hopefully we can turn it around and become better than we are. Nana, we've loved watching you. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Thank you. Diolch yn fawr iawn i Nan y Ba a STM Sports. Dyn ni o lot mwy ohonyn nhw. Lot mwy o bêl-drod i ddod ar S4C hefyd. Nos fercher mwy sgorio 10 o gloch. Christian Doidge ar yr aglen. Ni sôn am stori dylwydd teg STM Sports. Yw hwn yn mynd i gael stori dylwydd teg. Yn mynd yn holl ffordd o uwch gyngred Cymru i dîm Cymru yn Euro 2020. Sgoni, gol arall pnawn mae Christian Doidge, 15 am y tymor gyda Hibs. Ond os Wener nesa, ail ran y tymor yn dechrau a byddwn ni ar yr ofal. Caernarfon yn cwrdd ar Bala yn fyw ar S4C. Nôl â ni at Nicky achos mae capten Connah yn cadw cwmni iddi. Captain George Horan, that's another fantastic achievement in the bag with this club. Yeah, it's a cup I've not won, and the club's not won for a while, so it's great for us, yeah, it's great. Fair play to STM, they gave a great account of themselves this evening. They didn't make it easy for you, did they? First 15, they didn't know. We did a lot of work on them this week, but yeah, they come out the blocks and it made it tough for us early on. And what about those goals? All three of them were quality and they showed the difference possibly between both sides in the end. I think so, yeah, especially Jamie's. I didn't want Jamie to shoot, but yeah, it was a great goal in the end. I was right behind it, cracker. And of course what this does as well, it gives you the opportunity to compete in the Scottish Challenge Cup again, which is something you've enjoyed the last couple of seasons. Yeah, as a club and me personally, yeah, I've really enjoyed it. It's definitely a little carrot angle that we wanted to get to be honest, and we wanted to do well in that, so good. And are we going to see a real run now for the title as well? I hope so. I think Andy says all the time, we need to keep tabs on TNS and stay close to them. They're the team to beat, but we'll try and run them all the way, hopefully. Diolch George, enjoy the celebration. Thank you. Dathliadau o ran Connah wedi codi y cwpan. Fryd gweld gyfyn o gefnogwyr ifanc yn dilyn y tîm rhan o'r academi a chwbl. Mae pawb wedi bod yn holi'r chwaraewyr. Nick i'n holi'r un cwestiwn, faint mor agos allai i fod. Chi'n gweld pethau'n agosau ti ar big? 10 gêm i fynd yn y tymor nawr pan fydden nhw'n ail dechrau. Fi wiran, fi'n credu gyda dod o chwaraewyr dda mewn fel Cyrym fel maen nhw wedi, a'r ffaith maen nhw nawr gyda'r hyder o ennill y cwpan yma. Rhywbeth ti'n ôl nhw, achos tymor diwetha,
Nath nhw colli yn Coppa Cymru, colli yn y rownd cynterfynol, jyst mor agos. A mae hwnna'n chwarae'r meddyliau nhw. So'r ffaith na bod nhw gyda'r un yna, gyda nhw yn barod yn y cabinet, mae hwnna'n mynd i really roi hwb i nhw ymlaen i gweddill y tymor yn fy marn ni. Ail ran y tymor yn dechrau nos Wener, ni ar y rofal, wrth gwrs, Caernarfon Bala. Chreuwr newydd yn cyrraedd y gyngred fan hyn, David Cottrell di cyrraedd y Bari hefyd. Gawn ni weld sut bydd e'n disgleirio. Mae enw mawr, mae'n wych ran y gyngred. Mae'r 10 gêm ola yma yn mynd i fod yn ddifyr. Gymaint edrych ymlaen tuag at yn does. Ar y cae, lot o glybiau yn cystadlu am y gyngrair, am y gwpan. Boes fel David Cottrell yn adio rhywbeth ychwanegol wrth gwrs, mwy o lygyd ar y gyngred sydd yn gret. Hynny wrth yn bodda. Ydyn, wastad wrth yn bodda. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Mae wedi bod yn braf fan hyn ar y Barclaytham yn y Dre Newydd, a dyna ni. Chwefror y cynta a cwpan cynta'r tymor wedi cael ei godi. Llongyfarchiad enfawr i gei Connah. Welwn ni chi wythnos nesaf. Ta-ra. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix.